math dhuibh, a chàirdean, agus fàilte oirbh uair eile do Dot Common. Craoladh làitheil anns am bi sinn a' còmhradh mu ghnothaichean nan Gàidheal mar phàirt de Sheachdain na Gàidhlig. Is mise Joy Dunlop, is mise stiùiriche na fèise agus bidh mi cuideachd a' lìbhrigeadh nam prògraman seo, prògraman a tha air a bhith gu math inntinneach gu ruige seo le farsaingeachd bheachdan, agus an-diugh 's e foghlam a tha fon phrosbaig agus tha mi air mo dhòigh glan gu bheil triùir còmhla riumsa an-dràsta a tha mion-eòlach air a' chuspair seo agus a tha ag obair air farsaingeachd de roinnean cuideachd. Mar sin, abair gur e tlachd a th' ann fàilte a chur air Màrtainn Mac a' Bhàillidh, a tha a' cruthachadh susbaint do Duolingo agus SpeakGaelic, Sìleas NicLeòid, stiùiriche a' chùrsa inntrigidh aig Sabhal Mòr Ostaig, agus Evelyn Cùil NicLeòid, a tha ag obair mar phàirt den sgioba Sgilean agus Seirbheisean Chloinne aig Comhairle nan Eilean Siar agus tha cuideachd mar phàirt de e-Sgoil. Fàilte oirbh, a chàirdean, agus tapadh leibh airson an ùine seo a chur seachad còmhla rinn. Tha fhios gur e latha eireachdail a th' ann do chuid, agus gu bheil sinn glaiste a-staigh seo ann an seòmraichean dorcha. Mar sin, tha mi fada nur comain gu bheil sibh a' cosg an ùine seo còmhla rinn. A Mhàrtainn, thig mi thugad an toiseach, leis gum feum sinn bruidhinn mu Duolingo agus cho soirbheachail 's a tha sin air a bhith, agus 's dòcha gum faca cuid agaibh am brath-naidheachd a chaidh a sgaoileadh an t-seachdain seo mu sin. An inns thu dhuinn rud beag a bharrachd mu dheidhinn? Well, tha sinn dìreach air cluinntinn an t-seachdain sa gu bheil sinn air clach-mhìle uabhasach, uabhasach math a ruighinn. Tha sinn seachad air millean neach-ionnsachaidh. Sin daoine a thòisich air a' chùrsa bhon a thàinig e a-mach ann an 2019. Is mar sin, tha sinn dìreach a' dèanamh gàirdeachas leis a sin, 's e mìorbhail a th' ann sin a chluinntinn. Smaoinich air sin. Millean duine ag ionnsachadh na Gàidhlig. Agus air eagal 's gu bheil duine sam bith, a Mhàrtainn, a' coimhead air seo, 's nach eil a' tuigsinn dè th' ann an Duolingo, an inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn fhèin, agus cuideachd mun phròiseas a ghabh sibh gus sin a stèidheachadh? Well, tha Duolingo, 's e aon de na caran, na apps as fheilmhore san t-saoghal, mar gum biodh. Tha daoine gu math dèidheil air Duolingo. Tha e teagasg cànain ann an dòigh a tha gu math spòrsail agus aighearach agus aotrom, a' cleachdadh sentences caran gòrach aig amannan co-dhiù, gus structaran a shealltainn don luchd-ionnsachaidh. So tha e a' còrdadh ri daoine aig gach aois, tha clann dèidheil air Duolingo, tha inbhich. So mar sin, tha, chan eil fhios agam, tha 500 millean luchd-cleachdaidh air feadh an t-saoghail, agus mun cuairt air 20 millean ga cleachdadh anns an Rìoghachd Aonaichte fhèin. So mar sin, tha an uabhas air an app, agus mar sin 's e cothrom air leth a th' ann dhan a' Ghàidhlig, agus sin a thug oirnn beachd a chur air sa chiad dol a-mach. Bha iomairt a bha beagan bhliadhnaichean gus Gàidhlig fhaighinn air an app, bha Gàidhlig na h-Èireann ann an toiseach, 's an uair sin Cuimris. Agus fad beagan bhliadhnaichean bha sinn ag iomairt, a' sgrìobhadh do dhaoine, bha Alasdair Allan mar bhall-pàrlamaid, bha esan a' togail air aig amannan. Agus mu dheireadh thall, fhuair sinn cead a dhol air adhart le cùrsa. Agus bhon a thòisich sinn, dìreach sgioba gu math beag a tha air a bhith ann, Ciaran Mac an Aois, ceannard Bhun-sgoil Loch Abar, esan air a bhith gar stiùireadh bhon a thòisich e, agus tòrr den, canaidh sinn, fealla-dhà a tha sgrìobhte sa chùrsa, tha sin a' tighinn bho Chiaran, so còrdaidh ribh, tha e ri mholadh agus mura h-eil, bruidhinn ris-san. Agus duine sam bith a tha air Duolingo a chleachdadh, tha fhios gu bheil iad air am beò-ghlacadh le Iain agus Màiri agus am plòigh a tha air a bhith aca. Ach 's fhiach a ràdh cuideachd gur e app saor-an-asgaidh a tha seo, ach cuideachd gur e obair shaor-thoileach a chaidh a dhèanamh gus susbaint an app a chruthachadh, agus tha fhios gun do rinn sibhse, sgioba gu math beag a bh' agaibh, saothair nach gann gus feuchainn ri sin a chur air dòigh. Rinn gu teagasg sam bith agus tha do ghuth fhèin ri cluinntinn ann, so chan e nach robh. Chan eil mise air mòran a dhèanamh, feumaidh mi aideachadh, an taca ris an obair chruthachail a chaidh a dhèanamh an toiseach leis gum feum sibh a h-uile facal, a h-uile sentence, a h-uile rud a chruthachadh agus a chur a-staigh dhan app fhèin, facal air an fhacal, cha mhòr. Sin e, an toiseach bha sinn dìreach ag obair ann am Microsoft Excel, dèanamh spreadsheets, ag obrachadh a-mach cò na faclan a bu chòir a bhith ann, ciamar a bhiodh iad a' nochdadh, an uair sin tha gu iomlan aig Màiri agus Iain. Ach tha cuideachd leithid Irn-Bru a' nochdadh ann, 's bha againn ri obrachadh a-mach ciamar a chuireadh tu a leithid de bhriathrachas ris a' chùrsa. Mar sin, ma chuireas tu rud sam bith air a' chùrsa Duolingo, feumaidh tu sin a theagasg mar lexeme, mar gum biodh, mar fhacal. Is mar sin, tha Irn-Bru mar fhacal ga theagasg air a' chùrsa. Ach 's fhiach e, dìreach airson culture a chur ris a' chùrsa cuideachd. Tha an cùrsa againn a' toirt iomradh air a' Ghàidhealtachd, air a' Ghalltachd, air eachdraidh na h-Alba, air Alba Nuadh, air na Gàidheil. So tha cuspairean mar sin ann, agus cuideachd Alba an latha an-diugh. Tha Dòtaman ann, tha Irn-Bru ann, tha iomadh rud caran èibhinn agus, mar a thuirt mi, aotrom a' nochdadh. Agus mar a thachair e, bha Iain agus Màiri, na sgeulachdan siud a tha a' còrdadh ri daoine cho math. Thòisich iad caran gun fhiosta dhuinn mar gum biodh, bha e dìreach mar a thachair e, gur e Iain a bha a' nochdadh agus ann an trioblaid gu tric. Agus tha sinn air togail air sin bhon uair sin. Agus tha e iongantach fhaicinn a' bhuaidh a tha air sin a thoirt air luchd-ionnsachaidh na Gàidhlig, agus 's iomadh buidheann air-loidhne a lorgar a tha a' bruidhinn air Duolingo, feadhainn bho thall thairis a tha a' faighneachd dè th' ann an Irn-Bru, an e dùthaich a th' ann, an e, chan eil an tuigse sin aca, ach tha rudeigin anns a' chùrsa a tha air, tha mi a' smaoineachadh, air grèim a thoirt air daoine, agus tha daoine air am beò-ghlacadh leis. Sin an rud, tha airson 's gum bi daoine a' cumail orra leis a' chùrsa. Air Duolingo, bidh mi fhìn ga dhèanamh, tha mi air, chan eil fhios agam, 15 cùrsaichean a thòiseachadh, ach 's e Gàidhlig na h-Èireann agus Gàidhlig na h-Alba air am bi mi ag obair gu tric. So tha airson daoine a ghlacadh leis a' chùrsa agus feumaidh susbaint a bhith tarraingeach agus sgeulachd a tha a' nochdadh, feuchainn ri obrachadh a-mach dè seòrsa, dè scenario a tha air cùl na tha a' tachairt. So tha sin air obrachadh glè mhath. Agus mar a thuirt mi, sinn a' feuchainn ri togail air sin agus a chur ris. Agus a-nis gu bheil Sabhal Mòr Ostaig air caran an sgioba a ghabhail thairis, bidh sinn ag obair don t-Sabhal a-nise. Agus mi fhìn, Ciaran agus Joanne McLennan a bhios ag obair air a' chùrsa fhathast. So sinn an dòchas an rud a leasachadh as t-samhradh ma bhios ùine againn. So, tha sin math, tha sinn airson cur ris, tha sinn airson 's gun cuir e taic ris na cùrsaichean aig an t-Sabhal, tha sinn airson 's gun cùm daoine orra ris a' chùrsa agus an uair sin a dhol air adhart gu cùrsaichean eile, agus tha mi cinnteach gun tig sinn chun na cùrsaichean sin. Agus abair ceum cudromach ann, agus tillidh sinn chun a sin le cinnt. Ach a' bruidhinn air an t-Sabhal Mhòr agus air cùrsaichean do luchd-ionnsachaidh gu h-àraid, tha e glè mhath gu bheil ceannard a' chùrsa inntrigidh againn an seo, Sìleas. Agus a bheil thusa, a Shìleas, air buaidh Duolingo fhaicinn a thaobh àireamhan dhaoine, àireamhan inbheach a tha a' dol dhan t-Sabhal Mhòr air loidhne mar gum biodh, gus Gàidhlig ionnsachadh? Gabh mo leisgeul, 's dòcha gu bheil e ro thràth smaoineachadh air àireamhan aig an ìre seo, ach bidh mi a' cluinntinn gu leòr mu dheidhinn, agus tha sin snog cluinntinn bho dhaoine a tha dìreach ag ràdh, "Ò, thòisich mi air Duolingo agus bha e a' còrdadh rium." 'S an uair sin, an dearbh rud a bha Màrtainn ag ràdh an sin, gun robh iad airson cumail a' dol, agus a' smaoineachadh air dòighean air adhart an uair sin, 's dòcha gu sònraichte gus a' chànan a chleachdadh barrachd iad fhèin, fhios agad, tha Duolingo gu math spòrsail, bha mi fhìn air cuideachd airson breis mhath, ach tha e math, tha mi a' smaoineachadh an uair sin, gu bheil rud beag Gàidhlig aca, gu bheil uidheam ann an dòigh air choreigin aca, is an uair sin airson cumail a' dol, so smaoineachadh, 's dòcha gu bheil iad nas misneachail a bhith a' tòiseachadh an uair sin ann an clas eile, ged as ann aig an fhìor thoiseach a bhios iad sin a-rithist. Agus 's dòcha gu bheil feadhainn a' coimhead air seo nach eil eòlach air a' chùrsa inntrigidh, agus nach eil eòlach air fiù 's Sabhal Mòr Ostaig agus a tha ri thaobh. An innis thu dhuinn mu sin? Uill, Sabhal Mòr Ostaig sa chiad dol a-mach, 's e àite gu math sònraichte a th' ann, ma tha sinn a' smaoineachadh mu dheidhinn So colaiste Gàidhlig a tha ag obair tro mheadhan na Gàidhlig leis a h-uile càil agus far a bheil sinn a' feuchainn ri àrainneachd Ghàidhlig a chruthachadh anns an àite fhèin, so air an làraich fhèin, gun teagamh sam bith, is gur e sin cothrom do dhaoine a bhith ann an saoghal na Gàidhlig a dh'Oban far a bheil a h-uile càil a' tachairt tro mheadhan na Gàidhlig. Ach cuideachd a-nis tha coimhearsnachd glè, glè mhòr againn air-loidhne agus air astar, mar gum biodh, agus sin far a bheil a' chùrsa inntrigidh. So tha sin a' ciallachadh gu bheil daoine againn, well, gu ìre tha iad a' tighinn às a h-uile seòrsa dùthaich air an t-saoghal. Tha e comasach a-nis a bhith a' dèanamh cùrsaichean air-loidhne mar sin, agus a bhith a' tòiseachadh, mar a thuirt mi, aig ìre neoni, gu ìre gun fhacal sam bith ma dh'fheumas iad. Ach a' tighinn còmhla ann am buidhnean reusanta beaga an uair sin le iad sin agus bhith ag ionnsachadh còmhla. Agus 's e rud gu math sònraichte a tha sin, tha mi a' smaoineachadh, nach eil e ceangailte dìreach dhan àite fhèin, mar gum biodh, ach gu bheil e comasach do dhuine sam bith air feadh an t-saoghail a bhith a' tòiseachadh air a' Ghàidhlig agus a bhith mar phàirt den choimhearsnachd sin, a bhith ag ionnsachadh còmhla, a bhith a' dèanamh obair a' tachairt aig an taigh mar a tha le tòrr de na cùrsaichean mar sin, ach an uair sin, yeah, tighinn còmhla mar bhuidheann bheag a bhith a' bruidhinn agus a bhith còmhla ri daoine eile a tha a' dol tron aon seòrsa rud an-dràsta, rud nach eil 's dòcha an-còmhnaidh cho furasta a bhith, yeah, a bhith a' togail cànan ùr agus a bhith misneachail gu leòr a bhith ga fheuchainn mar sin fhèin. Agus 's dòcha cuideachd, tha e math ann an dòigh gur e pàirt den siostam a th' ann aig Sabhal Mòr Ostaig uile gu lèir. So 's dòcha gum bi daoine a tha a' dèanamh an cùrsa inntrigidh agus cùrsaichean eile air astar, an uair sin a' dol dhan cholaiste fhèin airson bliadhna no dhà, so tha cothroman mar sin ann, tha a h-uile càil ag obair còmhla, agus 's ann glè thric a bhios mi a' cluinntinn sin cuideachd bho oileanaich ag ràdh, well, tha mi a' dèanamh seo air astar, ach tha mi ag iarraidh bliadhna an uair sin aig a' cholaiste fhèin anns an àrainneachd mar sin. Agus faodaidh iad cumail a' dol gu ìre PhD ma tha iad ag iarraidh. Agus tha sin smaoineachail gu bheil an cothrom sin ann. Agus tha sinn air a bhith ag ràdh fad na seachdain air dotCommon, an aon bhuannachd a thàinig às a' ghlasadh, 's e gun robh e comasach dhuinn rudan a dhèanamh agus a lìbhrigeadh air loidhne, agus tha fhios gu bheil Sabhal Mòr air a bhith a' dèanamh sin fad greis a-nis, agus tha cuideachd e-Sgoil againn cuideachd, agus Evelyn, tha fhios gu bheil sibhse air ceum mòr a dhèanamh a thaobh ionnsachadh air astar, agus ann an dòigh gun robh am pandemic a' piobrachadh sin. Gu dearbh. Chaidh mise air fòrladh màthaireil aig deireadh 2019. Bha an tè bheag 3 mìosan a dh'aois nuair a thòisich àm a' ghlasaidh, agus leis sin, thill mise air ais a dh'obair dìreach bho chionn bliadhna air ais, agus thill mi air ais gu saoghal a bha dìreach gu tur ùr anns a h-uile dòigh. Agus a' faicinn na rinn e-Sgoil anns an ùine sin. Ach fiù 's mi fhìn a' tighinn a-steach aig ìre pearsanta, cha robh càil a dh'fhios agam dè bh' ann an Teams a' chiad seachdain a thill mi air ais a dh'obair. Ach tha ar saoghal air atharrachadh gu tur, agus tha dìreach, nuair a smaoinicheas mi orm fhìn, bha mi air falbh a' siubhal gu coinneamhan thall 's a-bhos fad an t-saoghail. Chan eil mise air an eilean fhàgail airson còrr air dà bhliadhna, ach tha mi fhathast a' dèanamh m' obair, agus tha e comasach a h-uile càil a tha sin a dhèanamh bho bhith aig an taigh. Ach so thill mi air ais a dh'obair dìreach mar a thuirt mi, o chionn bliadhna air ais gu dreuchd ùr mar manaidsear foghlam Gàidhlig, agus mar phàirt mhòr dhen an dreuchd ùr a bha sin, 's e a' feuchainn ri foghlam tro Ghàidhlig a bhrosnachadh, gu h-àraidh 0 gu 3 agus an uair sin gluasad a-steach gu clas a h-aon. Agus feumaidh mi ràdh, tha e air a bhith mìorbhaileach a' dèanamh coinneamhan air-loidhne is faighinn cothrom bruidhinn ri daoine, ach tha e cuideachd ag ionndrainn aghaidh ri aghaidh, gu h-àraid bhithinn-sa air a bhith sùileachadh a bhith a-mach 's a-steach anns na sgoiltean-àraich air feadh na h-Eileanan an Iar, thairis air na mìosan a chaidh seachad. Ach gu ruige seo chan eil sin air a bhith comasach, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil pàrantan ag iarraidh air ais còmhla cuideachd, 's ag iarraidh an aghaidh ri aghaidh sin. Ach a dh'aindeoin sin, tha mòran chothroman air-loidhne agus tha sinn air a bhith gu math innleachdail ann a bhith a' cruthachadh tuilleadh chothroman. Agus tha làn fhios againn uile cho cudromach 's a tha foghlam aig tràth ìrean, an t-ionnsachadh òg, an t-ionnsachadh bòidheach, ach 's cinnteach gu bheilear fhathast a' lorg dhòighean ùra, gus sin a lìbhrigeadh am measg nan coimhearsnachd, gu h-àraidh nuair a tha sinn air a bhith fo ghlais. Ach san fharsaingeachd, tha coimhearsnachdan ag atharrachadh, tha beatha nan daoine ag atharrachadh, agus a bheil pàirt den obair agaibhse a bhith a' dèiligeadh ris sin agus a' lorg fuasglaidhean do theaghlaichean? Uill, gu mòr, aon de na prìomh rudan a chuir mise mar amas dhomh fhìn nuair a thòisich mi, 's e dìreach a bhith a' bruidhinn ri pàrantan, ag èisteachd ri pàrantan, 's a' faighinn a-mach dè dìreach an taic a tha a dhìth orra air feadh na h-eileanan. Tha ceart gu leòr dhòmhsa mar eileantach, mar phàrant aig a bheil nighean le Gàidhlig mar chiad chànan. Tha mise fortanach, ach tha mi mothachail a' mhòr-chuid de phàrantan tha a' roghnachadh foghlam tro mheadhan na Gàidhlig, chan eil Gàidhlig aca aig an dachaigh, no tha iad fèir a' tòiseachadh air an t-slighe ionnsachadh sin. Agus leis sin, feumaidh sinn a bhith mothachail, feumaidh sinn a bhith tuigseach, ach mar chomhairle, feumaidh sinn a bhith dòighean fhaighinn gus taic a chumail ri na pàrantan. 'S e slighe ionnsachadh a th' ann dhan an teaghlach air fad. Agus cothrom a bh' ann. Agus slighe ionnsachadh a bhios ann dhan teaghlach aig a h-uile h-ìre cuideachd. A bheil sibh a' cruthachadh goireasan, ciamar a tha pàrant an seo an-dràsta, a' coimhead air seo 's ag ràdh, bu mhath leamsa foghlam tro mheadhan na Gàidhlig a thoirt do mo chuid cloinne, chan eil mi buileach cinnteach dè nì mi, gu h-àraidh mura h-eil Gàidhlig aca. Dè bu chòir dhaibh dèanamh? Uill, tha sinne, seach gu bheil sinn, tha aonad ioma-bhliadhna againn mar chomhairle, 's tha sinn air leth fortanach gu bheil a' ghoireas sin againne. So tha làrach-lìn againn, Foghlam Gàidhlig, far a bheil sinn a' freagairt na ceistean cumanta a bhios aig pàrantan, tha sinn air bhideothan beaga a dhèanamh, 's e mi fhìn san taigh-bheag, dìreach le abairtean beaga sìmplidh. Sin an seòrsa briathrachas a tha thu airson tòiseachadh leis. Gàidhlig sna tràth ìrean, dè bhios tu a' cleachdadh aig an taigh, cho sìmplidh, an uair sin a' gluasad dhan an sgoil-àraich 's dhan an sgoil, agus tha pailteas de ghoireasan againn, leithid Stòrlann le Gaelic for Parents, cuideachd mar chomhairle tha sinne a' dèanamh seiseanan air-loidhne le pàrantan, le oifigear cànain, ceistean cumanta a th' aca, ach gu bheil iad a' faighinn eòlas air an oifigear sin, 's gu bheil iad ann airson càirdeas a thogail agus cuideachadh leis an t-slighe ionnsachadh sin. Ach tha sinne ag iarraidh an cànan fhaicinn anns a' choimhearsnachd, chan ann a-mhàin. Agus tha sinn ag iarraidh gu bheil na teaghlaichean a tha a' roghnachadh foghlam tro mheadhan na Gàidhlig uile air an t-slighe sin. Tha mi an dùil thairis iomadach bliadhna bha sinne sanasachd foghlam tro mheadhan na Gàidhlig, mas e mu dheidhinn na buannachdan a thaobh dà-chànanais. Tha sin fhathast ann, tha rannsachadh ann, tha an dearbhadh ann, ach 's e a-nis ag ràdh, uill, tha sinn airson 's gum bi e aig cridhe ar coimhearsnachdan, agus dè 's urrainn dhuinn dhèanamh gus taic a chumail ri na pàrantan a tha ga roghnachadh. Agus 's e ceum mòr a tha sin, mura h-eil thu fileanta, mura h-eil Gàidhlig agad, ach cha chreid mi gun robh àm riamh againn ann an saoghal na Gàidhlig far an robh an uiread de ghoireasan ionnsachaidh againn. Agus a Mhàrtainn, tha fhios gun robh thu fhèin gu mòr an sàs ann an cùrsa SpeakGaelic agus a' cruthachadh cùisean air-loidhne a thaobh sin. Bha, 's tha fhathast, an obair fhathast a' dol. Agus dh'ionnsaich mi fhèin Gàidhlig dìreach leam fhèin ann an clasaichean oidhche, is mar sin cha deach mi dhan oilthigh, cha deach mi gu foghlam tro mheadhan na Gàidhlig, agus sin 's dòcha o chionn 10 bliadhna, agus san ùine sin, mar a tha saoghal ionnsachaidh na Gàidhlig air atharrachadh, tha e dìreach do-chreidsinneach na tha ann de ghoireasan a-nise. Agus tha SpeakGaelic, bha sinn ag amas air cùrsa caran ioma-mheadhanach mar gum biodh a chuireadh taic ri daoine aig gach ìre de dh'ionnsachadh coimhearsnachd. Mar sin, ag amas a' chiad dol a-mach air daoine, 's dòcha aig nach eil ùine tighinn air chùrsa colaiste no a dhol air ionnsachadh foirmeil mar sin. Agus gus dèanamh cinnteach gu bheil sinn a' faighinn buannachd as motha a-mach às na clasaichean coimhearsnachd a tha a' tachairt feadh na dùthcha. Agus mar sin, agus cuideachd gus smaoineachadh air Duolingo agus na bhiodh a dhìth air na daoine a tha air tòiseachadh le Duolingo. Agus mar sin tha cùrsa gu math farsaing againn, bidh fios aig daoine gur e tu fhèin a tha air a' chamara, BBC Alba, so tha na prògraman sin againn, an uair sin tha na podcraolaidhean rèidio ann, Tha làrach-lìn againn le ionadan ionnsachaidh, farpaisean-ceist aig deireadh gach ionad mar gum biodh, agus a bharrachd air sin tha goireasan teagaisg ann. So, planaichean leasain, geamannan, duilleagan mìneachaidh, duilleagan obrach, agus cuideachd stiùireadh do dh'aidean. Mar sin, tha sin airson brosnachadh a thoirt do dhaoine aig a bheil Gàidhlig, 's dòcha nach eil iad air teagasg roimhe, agus 's dòcha nach bi iad cinnteach dè bu chòir dhaibh dèanamh ann an clasaichean Gàidhlig. Tha sin airson comas a thoirt do dhaoine mar sin ann an gach coimhearsnachd. Mar sin, ma tha neach sam bith ag èisteachd aig a bheil Gàidhlig, fiù 's mura h-eil thu cinnteach às a' ghràmar, tha na goireasan seo ann, cumaidh iad taic riut aig gach ìre, tha stiùireadh ann airson mar a làimhsicheas tu clasaichean agus mar sin, cha robh e riamh na b' fhasa na tha an-dràsta Gàidhlig a theagasg air neo Gàidhlig ionnsachadh. Sin an t-amas a bh' againn. Yeah, ceum uabhasach cudromach a tha sin. Agus rud a bha inntinneach dhòmhsa mar chuideigin a bha a' teagasg mar phàirt de Roinn an Fhoghlaim aig oilthigh, tha cuimhne agam gun robh a h-uile cuspair, a h-uile cànan eile stèidhichte air frame Eòrpach cànain, agus cha robh dad againne sa Ghàidhlig. Bha iad fhèin a' ceannach leabhraichean agus bha na clasaichean aca uile stèidhichte air sin, agus bha sinne a' cruthachadh a h-uile rud dhuinn fhìn agus am beachd aig ìrean. Agus 's dòcha nach eil daoine a' tuigsinn gun deach SpeakGaelic a stèidheachadh air an fhrame Eòrpach seo, no 's dòcha nach eil fiù 's a' tuigsinn dè th' ann sa chiad dol a-mach. Am mìnich thu beagan dhuinn mu dheidhinn sin? Yeah, annasach, 's e rud mòr a th' ann air feadh an t-saoghail, CEFR a tha seo sa Bheurla, agus tha fios aig daoine sa Roinn Eòrpa, nam bithinn-sa a' cur a-steach airson obair sa Ghearmailt mar ailtire, dh'fheumainn co-dhiù teisteanas a bhith agamsa ag ràdh gur ann aig B1 no B2 a tha mi sa chànan. Is mar sin, tha e aithnichte feadh an t-saoghail, tha fios aig daoine, 's dòcha nach eil fios aca ann an Alba ach tha air feadh an t-saoghail. Agus mar sin, 's e dìreach dòigh a th' ann tomhas a dhèanamh air ìre chànain. Agus mar a thuirt thu, mar airson Gearmailtis no Fraingis no Beurla no cànan, mòr-chànan sam bith mar sin ionnsachadh, mar as trice, mar inbheach, thèid thu gu na h-ionadan far am bi iad a' teagasg cùrsaichean CEFR, agus 's iad na h-ìrean A1, A2, B1, B2, agus an uair sin air adhart gu fileantas aig ìre C1 agus 2, ach sin ìre caran, ìre phroifeiseanta a tha sin, seachad air ionnsachadh coimhearsnachd co-dhiù. Agus thòisich sinn air an obair sin le Duolingo, innse na fìrinn. Tha sin, tha Duolingo stèidhichte air CEFR cuideachd. Aon de na ciad rudan a rinn sinn, 's e eadar-theangachadh a dhèanamh air CEFR Beurla, rud nach eil idir sìmplidh no soirbh. Leis, tha stuthan ann a nochdas aig a' chiad ìre de theagasg na Beurla, a tha fada ro dhoirbh ann an Gàidhlig, a thaobh gràmair, dìreach rud a tha gu math sìmplidh ann am Beurla nach eil idir cho sìmplidh ann an gràmar na Gàidhlig. So feumaidh tu smaoineachadh air cuin a bhios rudan a' nochdadh. Ach aig a' cheann thall, ge-tà, tha CEFR stèidhichte air comasan, 's dè 's urrainn dhut dèanamh leis a' chànan. Agus tha sin fìor airson gach cànan. An toiseach airson sgeulachd phearsanta a thoirt seachad, cò thu, càit a bheil thu a' fuireach, cò na daoine agad is rudan mar sin. Tha sin kind of an ìre mhath an aon rud anns gach cànan, 's a' dol air adhart tha thu toirt a-steach beagan den bheatha obrach agus an uair sin cuspairean nas fharsainge, rudan anns a bheil ùidh agad, naidheachdan, politics, so, rudan mar sin. So, tha sinn air sin a dhealbhachadh a-nis airson na Gàidhlig, mar a thuirt thu, bha e ann airson Gàidhlig na h-Èireann, airson Cuimris, airson a' mhòr-chuid de chànain, agus a-nis tha e gu bhith againn airson na Gàidhlig. Agus tha goireasan ann air làrach-lìn SpeakGaelic, a tha a' mìneachadh gach ìre, dè na comasan a bu chòir a bhith agad aig gach ìre, agus tha clàran teagaisg ann cuideachd. Mar sin, ma tha daoine airson clasaichean a ruith ceangailte ri SpeakGaelic no Duolingo, bidh fios aca cò na puingean gràmair agus briathrachas agus rud mar sin a tha a' nochdadh aig gach ìre, is faodaidh sinn uile a bhith ag obrachadh bhon aon rùm-obrach mar gum biodh. Agus bheir sin deagh stiùir do dh'oileanaich agus do dh'oidean cuideachd air na h-ìrean, agus tha mi a' smaoineachadh uaireannan gu bheil e bualadh ort cuideachd an obair a tha an lùib ionnsachadh cànain, leis nach eil e, chan eil e gu diofar 's dòcha gu bheil thu air 400 clas a fhrithealadh, mura h-eil thu air na bunaitean seo a thogail, cha bhi thu comasach air bruidhinn, cha bhi thu comasach air Gàidhlig a sgrìobhadh, agus 's dòcha gur e dearbhadh a tha seo do dhaoine cò na h-ìrean a tha ann, agus is e sin an rud air am bu chòir dhaibh a bhith ag amas. Well, caran, gun am chuimhne dìreach gus bruidhinn air aon de na duilgheadasan as motha ann an ionnsachadh na Gàidhlig, agus 's e sin ùine, agus mar as trice ann an clasaichean coimhearsnachd, bidh daoine airson aon chlas a dhèanamh gach seachdain. Agus ma chanas sinn gur e 100 uair a thìde a dh'fheumas tu dèanamh aig A1, well, tha sin a' dol a thoirt 100 seachdain, ma-thà. Agus an duilgheadas leis sin, mar as fhaide a tha toirt, a' faighinn tro na uairean a thìde, mar gum biodh, tha e dìreach na thug na thachair a' chiall nad, a bheil fhios agad, sa chiad chlas agad. Mar sin, ged as e 100 uair a thìde a tha a dhìth ort, feumaidh tu an dèanamh ann an ùine caran cho goirid 's a ghabhas, mar gum biodh. So chan e dìreach, chan eil fhios agam, sliding scale a th' ann, feumaidh tu ùine a chur seachad gus faighinn seachad air an ìre ionnsachaidh sin. Agus sin far an, le SpeakGaelic, bha sinn airson na clasaichean a dhèanamh, ach gum biodh cothrom aig daoine coimhead air ais air na prògraman telly, èisteachd ris na pod-chraolaidhean agus prògraman rèidio, a bhith a' cluich ris an làrach-lìn, dèanamh cinnteach gu bheil na tha iad air ionnsachadh fhathast caran ùr dhaibh agus, is iad, nan ceann, nan cuimhne. Sin an caran rùinleachd a th' againn leis a' chùrsa, a bhith neartachadh na tha a' tachairt ann an clasaichean coimhearsnachd agus dèanamh cinnteach gu bheil sinn a' toirt an cothrom as fheàrr do dhaoine tighinn air adhart agus aig a' cheann thall fileantas a ruigsinn sa Ghàidhlig. Agus 's e slighe a th' ann a bheir ùine agus air am feum thu tòrr obrach a dhèanamh. Ach a Shìleas, tha fhios aig Sabhal Mòr Ostaig gu bheil sibhse air a bhith a' ruith cùrsaichean fad bhliadhnaichean, tha structar agaibh, ach gu tric cluinnidh tu gu h-àraidh bho luchd-ionnsachaidh gur e a bhith a' bruidhinn na Gàidhlig an rud as dorra. Chan eil e gu diofar cia mheud leasan a nì thu, is cia mheud riaghailt a dh'ionnsaicheas tu. 'S e a bhith ga bruidhinn gu làitheil, you know, dìreach anns an spot mar sin, an rud as dorra. Is tha fhios gu bheil thu fhèin a' stiùireadh pròiseact an-dràsta a tha gu sònraichte a' coimhead air sin. Well, tha mi a' smaoineachadh gur e sin an rud as cudromaiche 's dòcha anns a' chùrsa ionnsachadh fhèin, fhios agad, nach bi daoine dìreach ag ionnsachadh gràmar agus faclan agus uile càil sin ach gum bi iad a' faighinn cothrom gu ìre bhon a' chiad chlas cheart a bhith ga cleachdadh. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin an diofar as motha 's dòcha aig a' chuid de na cùrsaichean eile, dìreach gu bheil sinn uile ann an suidheachadh mar sin is a' cruthachadh àrainneachd dhaibh a tha, far a bheil e sàbhailte gu leòr a bhith a' dèanamh sin, is gu bheil iad a' faireachdainn cofhurtail, tha a h-uile duine anns an aon suidheachadh. Agus mar sin gu bheil sinn a' leantainn structar, well, ciallach cuideachd a bhith, fhios agad, mar a bhios sinn a' togail air a chèile a thaobh gràmar agus puingean gràmair, briathrachas is mar sin air adhart. Ach bhon toiseach bidh na h-oileanaich a' cleachdadh sin anns a' chlas iad fhèin, agus chan e a-mhàin gur e seòrsa eacarsaich a th' ann anns a' chlas is gu bheil iad a' dol tro obraichean, ach tha an clas fhèin a' tachairt tro mheadhan na Gàidhlig. Agus sin an rud a tha 's dòcha annasach do dhaoine an toiseach, mar ag ràdh, well, nuair a thòisicheas sinn gu ceart, 's ann anns a' Ghàidhlig a bhios uile càil seo, is dùin, oh, cha chreid mi gun tachair sin, ach is gus gum bi iad ag ionnsachadh bhon toiseach dìreach seòrsa cànan a' chlas, fhios agad, mar a bhios tu a' làimhseachadh rud ma tha ceist agad, bidh fios agad mar a bhios tu a' faighneachd airson rudan, no fios ma tha airson innse gu bheil freagairt agad agus rudan mar sin. So bidh an seòrsa uidheamachd sin ann bhon chiad earrann a th' againne, agus bidh sinn a' togail air sin a h-uile seachdain. So bidh, an-dràsta bidh uair a thìde aig oileanaich còmhla gach seachdain ann an clas ceart air-loidhne air Zoom an-dràsta. So bidh iad ag obair tro rudan an sin is a' bruidhinn ri chèile. Agus bidh a h-uile duine a' bruidhinn. Cha bhi duine sam bith dìreach a' suidhe is a' smaoineachadh, "Ò, bidh mise ag èisteachd an-diugh." Cha bhi sin a' tachairt. Gus a h-uile duine a dhèanamh cofhurtail, feumaidh a h-uile duine a bhith anns an aon suidheachadh an sin agus fhios agad, ged a tha e eagalach an toiseach 's dòcha, ach mar as trice tha e a' còrdadh ri daoine is bidh sinn a' gàireachdainn mòran. Agus, fhios agad, 's e coimhearsnachd bheag a th' ann, mar a bha mi ag ràdh. Agus tha sinn ag obair glè mhath, so nuair a bhios daoine deiseil leis a' chùrsa ionndrachaidh, is e, well, bidh cuid dhiubh ann am bliadhna no cuid ann am bliadhna gu leth. Bidh iad gu ìre ag iarraidh far a bheil iad comasach a bhith gan làimhseachadh fhèin ann an còmhradh, agus chan eil sin a' ciallachadh gum bi iad a' tuigsinn a h-uile càil, no gum bi na faclan uile aca. Ach bidh iad air ionnsachadh mar a bhios tu a' làimhseachadh sin, bidh iad a' feuchainn rud a-mach, bidh iad ag obair leis na tha iad a' tuigsinn, 's dòcha gu bheil gu leòr ann nach eil iad a' tuigsinn, ach fhios agad na seòrsa comasan a tha sin, agus bhith a' dèanamh sin tro mheadhan na Gàidhlig, tro mheadhan cànan sam bith, tha fios againn uile, tha sin gu math duilich nuair a bhios tu ag ionnsachadh cànan agus a bhith a' feuchainn a bhith a' dol ceumannan mar sin. Agus, yeah, chan e rud furasta a th' ann ach tha sin ag obrachadh glè mhath agus sin an seòrsa focus a th' againn. Cuideachd leis gur e an cùrsa seo, 's e a' chiad cheum ann an dòigh air slighe na Gàidhlig dha daoine ma tha iad ag iarraidh cumail a' dol, 's e, well, an cùrsa ionndrachaidh, the access course a th' ann. So, ma nì thu seo, 's e nàdar ticead a th' ann an uair sin a-steach gu saoghal na Gàidhlig agus a bhith a' cumail a' dol. Agus sin an dearbh rud a tha a dhìth airson sin, 's gu bheil thu comasach an uair sin a bhith a' dol dhan a' cholaiste fhèin no cumail a' dol ann an cùrsaichean a tha tro mheadhan na cànain a bha, far nach bi a' Bheurla tuilleadh. 'S e dùbhlan a th' ann ach tha e uabhasach inntinneach agus spòrsail a bhith a' teagasg an sin, feumaidh mi ràdh, tha e mìorbhaileach faicinn daoine a bho neoni an uair sin suas gu na h-ìrean far a bheil iad a' dèanamh dioplòma no rudeigin ann an Gàidhlig agus bidh cuimhne agad air a' chiad latha 's nach robh fios aca mar a bha e ag ràdh ciamar a tha thu. So. Agus tha deagh chuimhne agamsa fhathast gun robh mi sa bhun-sgoil, agus bha mo mhàthair ag ionnsachadh dhòmhsa, nan canadh cuideigin rium, "Ciamar a tha thu?" gun canainn-sa, "Tha gu math, tapadh leat, ciamar a tha thu fhèin?" Ach tha cuimhne agam gun tàinig boireannach a bhruidhinn rium is thuirt i, "Joy, ciamar a tha thu an-diugh?" Agus cha b' urrainn dhomh a freagairt, leis gun robh siud diofraichte dhomh. Agus tha cuimhne agam gun tug Mam sglaig dhomh, 's thuirt i, "You know this!" Ach dhòmhsa dheth, bha e diofraichte, leis nach robh mi a' cluinntinn agus a' tuigsinn ceangal airson am facal. Agus 's e rud doirbh a th' ann a bhith ag ionnsachadh anns a' chiad dol a-mach, agus a' mhisneachd a bhith agad gus bruidhinn gu saor-thoileach. Agus tha fhios gu bheil thu fhèin ag obair air pròiseact gu sònraichte an-dràsta, clasaichean gu sònraichte a chruthachadh, a bheir cothrom a bharrachd do na h-oileanaich a bhith a' bruidhinn gun ullachadh sam bith. Sin agad e, so 's e rud a tha dìreach air tòiseachadh bho chionn beagan sheachdainean agus 's e, well, 's e Sibh Fhèin a-nis an t-ainm a th' air na seiseanan sin, a tha sinn air tòiseachadh dha oileanaich a tha air a' chùrsa ionndrachaidh. Agus sin dìreach cothrom le suas gu ceathrar oileanaich, gus nach eil e a' fàs ro thrang mar gum biodh, daoine a' tighinn còmhla le aon oide agus dìreach cleachdadh na th' aca. Agus tha sin ag obrachadh uabhasach math a-rithist, tha e gu math spòrsail agus tha dìreach toirt na cothroman sin dha na h-oileanaich gun a bhith a' smaoineachadh mu dheidhinn ceistean gràmair no freagairtean no rudeigin gu sònraichte, ach dìreach a bhith a' feuchainn ri na th' aca a chleachdadh, agus a bhith ga dhèanamh còmhla ri daoine a tha gu ìre aig an aon ìre. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin gu math cudromach airson misneachd ann an dòigh. Oir, well, tha cuimhne agam fhìn nuair a bha mi ag ionnsachadh na Gàidhlig an toiseach, ma bhios tu a' bruidhinn ri fileantaich an toiseach, is chan eil fios aca dè bhios tu fhèin a' tuigsinn, agus mar sin air adhart, 's urrainn dha a bhith gu math duilich gu math luath, 's gu bheil thu a' smaoineachadh, wow, chan eil mi a' tuigsinn facal sam bith an sin. Agus mar sin, tha mi a' smaoineachadh gu bheil am pròiseact a tha sin a-nis gu math cuideachail, oir tha fios aig na h-oileanaich uile gu bheil iad aig an aon ìre anns a' chùrsa, tha iad a' dèanamh an aon rud a h-uile seachdain, so tha fios againn uile dè na puingean gràmair a bha ùr, dè na rudan a bu chòir fios a bhith aca. Agus tha an seòrsa, a-rithist, tha an seòrsa àrainneachd shàbhailte aca airson sin, tha fios aca ma chanas mi seo, well, bu chòir dha na h-oileanaich eile sin a thuigsinn, agus an rathad eile cuideachd. Agus, yeah, tha sin ag obair uabhasach math agus gu sònraichte cuideachd, well, 's dòcha nach e gu sònraichte, ach tha daoine gu leòr ann aig nach e cothrom sam bith a bhith a' cleachdadh na Gàidhlig nam beatha làitheil. Agus ann an dòigh tha sin a' toirt cothrom dhaibh a bhith ann an suidheachaidhean mar sin a tha mì-fhoirmeil, nach eil a' leantainn structar clas no clàr-ama mar sin, son an seisean fhèin. So, yeah, 's e rud, 's e ceum gu math cudromach a th' ann. 'S e, gu dearbh. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil fèill mhòr air a leithid, agus tha ùidh mhòr aig luchd-ionnsachaidh ann an ceumannan a ghabhail airson an cuid Gàidhlig adhartachadh. Agus chunnaic mi, Evelyn, a-nis gu bheil e-Sgoil a' tabhann deuchainnean cùrsaichean nàiseanta 5 agus eile do dh'inbhich air-loidhne. Gu dearbh, tha sin air a bhith air leth soirbheachail, 's dìreach, tha mi a' smaoineachadh, sanas air a dhol a-mach à seo an ath-bhliadhna, agus bhiodh faicinn an ùidh a th' aig daoine gus leantainn orra air feadh na dùthcha, air feadh an t-saoghail, agus bha iongnadh a' bruidhinn mu dheidhinn sin an-dè, dìreach na cothroman a tha e-Sgoil air fhosgladh airson a bhith a' cosnadh 's a bhith beò ann an coimhearsnachd agus tha iad an dòchas barrachd a chur ri na tha iad a' tabhann an-dràsta, agus cuideachd às na h-eileanan. Tha mi a' smaoineachadh, dhòmhsa mar phrìomhachas an-dràsta, 's e dìreach feuchainn ri buidhnean fhaighinn air ais còmhla anns a' choimhearsnachd. Thug sinn ùine mhòr gun càil a' dol air adhart agus a' bruidhinn ri pàrantan 's ri daoine anns na coimhearsnachdan againn, tha iad ag iarraidh air ais còmhla. Agus tha iad air a bhith air leth dùbhlanach, ach tha sinn a' faicinn gu bheil barrachd, 's e, de na buidhnean pàrant is pàiste air tòiseachadh a-rithist, agus tha pàrantan a' faighinn neart bho bhith am measg a chèile cuideachd. Fiù 's dh'fhaodadh gu bheil fìor luchd-ionnsachaidh nam measg, ach 's dòcha gu bheil cuideigin aig a bheil a' chànan fileanta, no dìreach ag iarraidh cleachd fòn, buidheann, buidheann WhatsApp, dìreach airson taic a chumail, tha iomadach diofar dhòigh ann feuchainn taic a chumail ri càch a chèile, agus tha uiread de ghoireasan againn. Uaireannan nuair a tha mise a' dol a-mach 's a' bruidhinn ri pàrantan, bidh mi ag ràdh, "Càit an tòisich mi le na th' againn de ghoireasan?" Agus cothrom ionnsachadh cuideachd, ach sin rud eile air a bheil sinn ag obair. Tha mise air leth mothachail gu bheil pàrantan ag obair tron an latha. Tha thu a' dol dhachaigh air an oidhche, mus dèan thu dìnnear, mus cuir thu na nighean bheaga sìos a chadal, tha mi a' smaoineachadh gu math tric chan e suidhe sìos gus cùrsa. So feumaidh sinn a bhith sùbailte anns na dòighean ionnsachadh agus le na cothroman a th' againn a-nis, agus an obair ionmholta a tha a' gabhail àite aig Sabhal Mòr agus le Duolingo, SpeakGaelic, 's a h-uile iomairt eile, tha sin air an saoghal againn atharrachadh cuideachd. Agus 's e an dòigh as fheàrr airson a bhith ag ionnsachadh agus a' cleachdadh a' chànain, 's e bhith ga dhèanamh, agus ag èisteachd ri daoine, agus a' togail rudan an siud 's an seo, agus, you know, sin as toil leamsa a bhith ann an coimhearsnachd, agus tha daonnan rudan ann ri ionnsachadh, agus 's ann bho dhaoine gu h-àraidh aig a bheil a' Ghàidhlig bho thùs gu nàdarrach, is rudan beaga do chloinn, gu sònraichte, tha mi a' smaoineachadh, 's ann bhuapasan a chaidh a thogail leis a' Ghàidhlig, a tha a' dol a thogail na rudan beaga sin, agus bheir e misneachd dhut cuideachd iad mar a chleachdas tu iad, rud a tha cho doirbh gu h-àraidh do luchd-ionnsachaidh. Gu dearbh, sin aon de na rudan a tha sinne, b' àbhaist ro àm a' ghlasaidh, bha pròiseact air leth a' gabhail àite, sgoiltean àraich a' dol a-steach dhan an dachaighean cùraim is eile, agus tha beartas cànain agus tha dìleab air leth againn anns na coimhearsnachdan againn, agus gu ìre tha thu a' tòiseachadh às ùr leis a h-uile càil às dèidh an dà bhliadhna a chaidh seachad. Chan eil càil coltach ri granny no sean aig a bheil Gàidhlig airson cuideachadh. Ach tha daoine às ar coimhearsnachdan a dh'fhaodadh a bhith ag obair le teaghlaichean aig nach eil ceangal ris an àite 's dòcha a tha air cuairt a-steach. So, tha sinn a' coimhead air diofar phròiseactan a tha ag amas air sin, air daoine a thoirt, pròiseactan eadar-ghinealach mar gum biodh, agus tha buannachd mòr an cois sin. Agus spòrs, agus àbhachdas, agus a h-uile càil eile a thig na lùib. Agus sin an rud a tha sònraichte mu shaoghal na Gàidhlig. 'S ann mar theaghlach a tha sinn. Tha sinn uile, tha rudeigin gar ceangal, agus 's e cànan a th' ann, agus 's e, tha mise daonnan a' faireachdainn, nuair a thachras tu le cuideigin aig a bheil Gàidhlig, tha mar gu bheil thu eòlach orra, mar tha sin eadarainn, agus a bharr sin, tha mi a' smaoineachadh gu h-àraidh air loidhne a-nise, gum faic thu sin, gu bheil coimhearsnachd làidir againn air loidhne, a tha deònach taic a chur gu càch a chèile. Chì, is tha sin air togail gu mòr tron ghlasadh mar a bha sinn ag ràdh, ach tha mi ag aontachadh gu mòr le Evelyn gum feum sinn faighinn air ais gu na coimhearsnachdan agus rudan aghaidh ri aghaidh. Air neo co-dhiù, chan ann gum faigh sinn air ais chun sin ach gum bi measgachadh againn, gum bi sinn a' gabhail brath air na neartan a th' an lùib teagasg air-loidhne agus tachartasan mar seo air-loidhne agus cothrom a tha toirt dhuinn a bhith a' bruidhinn ri daoine. Cuid de na clasaichean agamsa, tha triùir no ceathrar agam ann an Alba Nuadh, is tha sin glè mhath, tha daoine sa Danmhairg agus is iad air feadh an t-saoghail ann an clasaichean a b' àbhaist a bhith dìreach ann am Port Rìgh no anns an ath eilean. So, tha e math ann an dòigh, ach tha cuingealachadh na tha comasach dhut agus aig a' cheann thall tha sinn airson 's gum bi daoine a' bruidhinn ri chèile agus a' tighinn beò tro mheadhan na Gàidhlig bho latha gu latha, agus ged a bhios tòrr dheth siud air-loidhne, tha e fhathast a' tachairt anns na bùithtean agus anns na h-àiteachan obrach agus is iad air na sràidean. So, tha sinn airson na dhà rud siud a bhith a' tighinn còmhla agus a' neartachadh a chèile, agus tha mi an dòchas, leis a' ghlasadh 's dòcha mu dheireadh thall seachad, chan eil mi airson jinxadh, ach tha sinn a' faicinn co-dhiù anns an Eilean Sgitheanach, tachartasan ann am Port Rìgh agus daoine ag ràdh cho math 's a tha e a bhith còmhla, air ais còmhla. An t-seachdain sa chaidh, bha mi aig Iomain na h-Òige ann am Port Rìgh agus dìreach clann a' cluich iomain ri mo chùrsa agus ag èigheachd ann an Gàidhlig, bha e cho math sin fhaicinn. Is cho pròiseil 's a bha iad anns a' chànan cuideachd, bha duais ga toirt seachad aig deireadh an latha airson duais na Gàidhlig, agus bha shìos Slèite, bha iad briseadh dùil mòr a bh' ann dhaibhsan nach do bhuannaich iad sin. So, bha sin dìreach iongantach fhaicinn cho pròiseil 's a tha iad anns a' chànan. Agus, yeah, 's e bhith a' cleachdadh, mar a thuirt mi, neartan obair air-loidhne gus taic a chumail ris na coimhearsnachdan againn, agus measgachadh na dhà. Sin, nuair a thòisich SpeakGaelic an toiseach, bha sinn, is iad san, ron ghlasadh a bha sin, is bha sinn ag amas air cùrsa aghaidh ri aghaidh airson clasaichean coimhearsnachd, agus fhad 's a bha sinn ga sgrìobhadh, dh'atharraich an saoghal. An saoghal. Agus tha e doirbh fhaicinn a-nis gum bi na clasaichean coimhearsnachd air an ruith leis na comhairlean ionadail agus buidhnean coimhearsnachd mar sin, cha bhi iad a' dol air ais air fad gu tallaichean coimhearsnachd agus aghaidh ri aghaidh. Tha mi an dòchas gum bi cuid, leis mar a thuirt mi, tha call a-mach air rud sòisealta agus dìreach a bhith a' bruidhinn gu neo-fhoirmeil air taobh chlas, air an t-slighe a-mach às a' chlas, is iad stuthan mar sin. Tha e uabhasach fhèin cudromach. Ach, yeah, bha againn-sa ris na goireasan againn atharrachadh beagan gus am biodh iad freagarrach an dà chuid air-loidhne agus aghaidh ri aghaidh. Bha sin na dhùbhlan, tha sin air tòiseachadh mar-thà, ach tha mi an dòchas gun dèan sinn, tha mi fhèin air a bhith a' cleachdadh nan goireasan SpeakGaelic air-loidhne fad dà bhliadhna a-nis, is iad a' dol gu math, 's a' mhòr-chuid de na geamannan ag obrachadh, cleachdadh seòmraichean breakouts gus cothrom a thoirt do dhaoine a bhith a' cabadaich ri chèile, tha na comasan sin a tha an leithid Zoom agus, you know, Teams agus gach rud eile. Ò, iomadh cothrom a th' againn. Ach tha thu ceart, chan eil am beachd air a bhith ga bruidhinn anns a' choimhearsnachd agus 's iomadh facal agus abairt a dh'ionnsaich mi fhad 's a bha mi a' feitheamh air cùl a' bhàrd, no, is e dìreach a' bruidhinn ri daoine 's an dol seachad, 's e rud uabhasach nàdarrach a tha sin. A Shìleas, a bheil thusa a' faicinn gu bheil coimhearsnachd na Gàidhlig air leudachadh gu cruinneil, coimhearsnachd ionnsachaidh na Gàidhlig, 's gu bheil oileanaich a-nise a' tighinn a-steach bho gach ceàrnaidh? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil diofar ri fhaicinn an sin a-nis le cho furasta 's a tha e ann an dòigh a bhith a' dèanamh sin, agus cuideachd a bhith a' faireachdainn gu bheil thu mar phàirt de bhuidheann. Chan e tuilleadh rud dìreach gu bheil thu leat fhèin aig an taigh agus 's dòcha gum bi thu a' bruidhinn ri oide, ach gu sònraichte, leis gu bheil teicneòlas a-nis ag obair cho math 's agad far a bheil thu a' faicinn daoine agus a h-uile càil sin, tha e gu dearbh a' faireachdainn gu bheil daoine a' faireachdainn nas fhaisge air a chèile, agus mar sin nach eil e gu diofar cò às a tha iad, cò às a tha iad a' tighinn a-steach dhan choinneamh fhèin, agus bha clasaichean agam na bu tràithe cuideachd, agus cuideigin an sin, fhios agad, à Canada, cuideigin ann an Lunnainn agus cuideigin às an Fhraing is mar sin air adhart. So, agus, well, bidh e a' dìochuimhneachadh fhad 's a bhios tu a' teagasg ann an dòigh, a h-uile duine dìreach a' bruidhinn còmhla, ach aig amannan bidh iadsan a' tighinn còmhla cuideachd, so tha sin nas fhasa do dhaoine fa leth a bhith a' dèanamh sin cuideachd, ma tha iad ag ràdh, bu chaomh leinne barrachd a dhèanamh còmhla. Agus sin seòrsa rud nach robh cho furasta bliadhnaichean air ais, fhios agad, is sin an slighe a bh' agam fhìn, mar gum biodh, thòisich mi fhìn tron a' chùrsa inntrigidh air a' Ghàidhlig mòran, mòran bhliadhnaichean air ais, nuair a bha mi fhathast a' fuireach anns a' Ghearmailt, agus aig an àm 's e clasaichean air a' fòn a bh' ann, agus cha robh WhatsApp ann, cha robh, fhios agad, cha robh rud mar sin ann far an robh cothrom eile agad a bhith a' cleachdadh na cànain, is mar sin cha do rinn mi oidhirp, cha do lorg mi duine sam bith far an robh mi aig an oilthigh aig an robh a' Ghàidhlig. Agus so bha dìreach uair a thìde agam gach seachdain, agus sin a bh' ann, agus an-diugh, tha e cho furasta a bhith, yeah, cruthachadh buidhnean agad fhèin a bhith fios ann an WhatsApp a bhith a' dèanamh chat beag mar sin anns a' Ghàidhlig, no, yeah, a bhith a' bruidhinn le dealbh no às aonais dealbh, dìreach gu math luath a bhith ann an conaltradh ri daoine. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin a' dèanamh cùrsaichean den seòrsa seo nas tarraingiche cuideachd, oir tha fios agad nach bi thu leat fhèin, 's cha bhi thu a' faireachdainn gu bheil thu air an iomall mar gum biodh, ach thèid do thairg a-steach agus tha e gu math furasta an uair sin a bhith a' faireachdainn gu bheil thu còmhla ri daoine ged nach eil thu anns an aon dùthaich idir. Ah, gu dearbh. Agus Evelyn, tha thusa cho fortanach gun deach do thogail le Gàidhlig, tha thu a' fuireach ann an coimhearsnachd far a bheil daoine ga bruidhinn. A bheil thusa a' faireachdainn a-nise gu bheil barrachd dhaoine, gu h-àraidh gu bheil e bho thùs, 's dòcha nas misneachaile a bhith ga cleachdadh le daoine air a bheil, air nach eil iad eòlach, agus a-nise gu bheil daoine gu h-àraidh a' tighinn gu na h-eileanan gus Gàidhlig a bhruidhinn? Ò, 's e ceist gu math inntinneach a tha sin. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil dìmhisneachd fhathast gu math làidir anns a' choimhearsnachd againn, agus feumaidh mi bhith gu tur onarach leis sin. Tha daoine ann aig a bheil Gàidhlig 's dòcha a tha caran meirgeach a tha aca, agus bho rugadh an Headaich, agus bidh mi a' cleachdadh seo mar eisimpleir ann am feadhainn de na taisbeanaidhean agam. Tha sin bho dà thaobh, chan eil, tha daoine ann a tha fhathast a' faireachdainn nach eil a' chànan aca math gu leòr. San ath rud, suidhidh iad sìos le Isabel, 's tha iad a' còmhradh cho math 's a ghabhas. Cha leig e leas a bhith cho ceart sa ghràmar a bhith dìreach mìorbhaileach. Tha sinn uile a' dèanamh mearachdan, sin mar a tha. Ach bho thaobh eile, bhith a-staigh anns a' bhaile le Camp nuair a bha i beag, 's e Gàidhlig a bha mise a' bruidhinn fad an t-saoghail. Daoine, cha robh mi a' smaoineachadh gun robh aon fhacal Gàidhlig aca, an uair sin tionndadh rithese 's a' bruidhinn anns a' Ghàidhlig. Agus on uair sin, chan eil mise a' bruidhinn ach Gàidhlig ri na daoine sin. Cha robh càil a dh'fhios agam gun robh cànan aca. So, bha sin inntinneach cuideachd, faicinn gu bheil, ach tha, am measg an àite fhèin, tha mi a' smaoineachadh gu bheil fhathast na dùbhlain sin ann. Agus chan urrainn dhut rudan mar sin atharrachadh ann am priobadh na sùla, bheir e greis. Feumaidh daoine a bhith cofhurtail a bhith ga bruidhinn, feumaidh misneachd gu leòr a bhith aca. Agus mar luchd-ionnsachaidh, tha mi a' smaoineachadh gum feum sinne cuimhneachadh cuideachd nach iad goireasan ionnsachaidh a th' ann am fileantaich, agus gum feum eòlas a chur air daoine, agus gum feum daoine a bhith cofhurtail bruidhinn riut, agus ged a tha thusa cho èasgaidh, agus gu bheil thu ag iarraidh do chomasan cànain a chleachdadh, gun toir e greis, gus an cur eòlas air cuideigin, agus 's ann an uair sin a dh'fhaodadh tu còmhradh riutha agus a bhith conaltradh riutha tro mheadhan na Gàidhlig a-mhàin. 'S e dìreach feuchainn ri na barrachd de na cothroman sin a chruthachadh, 's gu bheil daoine ann an suidheachadh far a bheil iad cofhurtail, agus nach eil iad a' faireachdainn gu bheil an gràmar air a phutadh orra, no, agus, ach tha eadar-dhealachadh a' gabhail àite anns na coimhearsnachdan againn. Agus tòrr dha na, you know, na pàrantan a tha a' roghnachadh foghlam tro mheadhan na Gàidhlig, bha beagan Gàidhlig aca nuair a bha iad òg, no 's dòcha gun deach iad tro fhoghlam tro mheadhan na Gàidhlig 's nach eil iad air a dhol faisg air fad 15 bliadhna, no às bith dè an ùine. Agus tha iadsan a' tilleadh air ais thuige cuideachd. Agus ma tha iad dìreach a' tilleadh air ais gu an t-slighe ionnsachadh a th' againn uile nar beatha, aig diofar ìrean, agus dìreach taic a chumail ri chèile, na buidhnean coimhearsnachd a th' againn, oifigearan ChnaG, oifigearan leasachaidh air feadh na h-eileanan, muinntir na comhairle, a h-uile buidheann a th' ann, a thoirt ri chèile gus com-pàirteachas èifeachdach. Agus tha mi a' smaoineachadh gu h-àraidh an t-seachdain seo, chì thu sin le Seachdain na Gàidhlig, tha tòrr dhaoine air oidhirp a bharrachd a dhèanamh, gus a bhith ag obair còmhla, no a bhith a' taisbeanadh na tha iad ris, agus abair saothair ann an saoghal na Gàidhlig a tha dol an-dràsta, tha daoine gnìomhach, tha iad fosgailte, tha iad èasgaidh. A Mhàrtainn, bhon t-sealladh agaibhse, gu h-àraidh bhon obair agad aig an t-Sabhal agus na diofar phròiseactan anns a bheil thu fhèin an sàs, dè seòrsa slighe a tha thu a' faicinn romhainn? Chan eil againn ach 10 mionaidean air Tha mi a' dol leis na thuirt thu sin cuideachd, agus dìreach a' smaoineachadh air ais gun na thuirt thu mu dheidhinn a bhith a' faighneachd daoine eile le Gàidhlig mar charaidean, agus chan eil sin an-còmhnaidh fìor gu daoine a thogadh leis a' Ghàidhlig. Chan eil iadsan a' smaoineachadh, 's dòcha, air a' Ghàidhlig cho làidir 's a tha sinne. Tha iad airson eòlas a chur ort an toiseach, dèanamh cinnteach gur fhiach bruidhinn riut, gum faod iad earbsa a chur annad, agus feumaidh sinn a bhith foighidneach agus a bhith a' cuimhneachadh sin. Agus aig an àm, tha tòrr seo sa cheann a tuath, bidh mise a' bruidhinn Gàidhlig riutha aig amannan agus aig amannan eile 's ann sa Bheurla a bhios e. Agus dìreach gun a bhith a' gabhail cus dragh mun a sin. Feumaidh daoine a bhith cofhurtail agus aig amannan tha iad dìreach airson an roinn aca fhèin mar gum biodh. Agus, yeah, mar a bha sinn ag ràdh, chan urrainn dhuinn mòran a dhèanamh às a siud ach a bhith a' sealltainn gu bheil luach anns a' Ghàidhlig, gu bheil ùidh againne anns a' Ghàidhlig, gu bheil ùidh aig còrr is millean neach a bhith a' tòiseachadh air ionnsachadh, agus a bhith a' togail air a sin. Mar a tha sinn ag ràdh, tha an uabhas a' tachairt, Seachdain na Gàidhlig, tha daoine, 's dòcha, tha mi air an uabhas a chluinntinn mu dheidhinn daoine a thòisich a-rithist air a' Ghàidhlig tron ghlasadh, ga cleachdadh air na meadhanan sòisealta, agus leis gu bheil rudan a' fosgladh a-rithist, tha iad airson a' bheatha sin a thoirt dhan t-saoghal gu ìre mar gum biodh, far-loidhne, agus tha mi an dòchas gun dèan iad siud, gum bi oidhcheannan sòisealta a' tachairt barrachd anns gach àite. Tha, mar a thuirt mi, beagan a bharrachd a' tachairt a-nis ann am Port Rìgh agus timcheall air seo san Eilean Sgitheanach. Ach an t-slighe a tha romhainn, saoilidh mi gur e mìorbhail a th' ann an Duolingo, abair cothrom a th' ann a bhith a' tarraing nan daoine siud a-steach gu cùrsaichean eile, 's dòcha gur e SpeakGaelic a th' ann an toiseach, 's dòcha an uair sin gur e cùrsa inntrigidh no cùrsa adhartais, agus mar sin air adhart. 'S e, an toiseach bha sinn a' bruidhinn air Duolingo mar droga stàirnich, mar gum biodh, a bhiodh a' toirt blasad do dhaoine, agus an uair sin bhiodh iad ag iarraidh barrachd, bhiodh iad ag iarraidh a bhith nam pàirt den choimhearsnachd againn, ag iarraidh a dhol air adhart gu cùrsaichean eile. Ach saoilidh mi gur e dleastanas a th' oirnne a tha an sàs anns an iomairtean seo, ciamar as urrainn dhuinn na daoine siud a thoirt a-steach gu ìre gu coimhearsnachdan, gu cleachdadh làitheil na Gàidhlig, gun tog iad fhèin an cuid cloinne, ma bhios clann aca, tro mheadhan na Gàidhlig, agus mar sin gun tog sinn rudeigin anns am bi momentum, am bi dol air adhart agus a' dol bho neart gu neart. Agus Evelyn, ma tha daoine ag èisteachd ris an seo, no a' èisteachd ris a-màireach, an ath-sheachdain, an ath-bhliadhna, a tha a' smaoineachadh gu bheil ùidh aca anns an sin, dè mholadh tu dhaibh, càit am bu chòir dhaibh a dhol, gus comhairle is cuideachadh is taic fhaighinn? A thaobh foghlam tro mheadhan na Gàidhlig no Gàidhlig san fharsaingeachd? Well, dà chuid, an obair anns a bheil thu fhèin an sàs gu pearsanta. Well, a thaobh foghlam tro mheadhan na Gàidhlig, tha sinne, tha àm clàradh sgoile dìreach air a dhol seachad, agus na figearan airson clas a h-aon air feadh na h-Eileanan an Iar, tha sinne a' coimhead gu bheil e mu 58%. So, tha sin a' coimhead air leth dòchasach. Agus tha sinn ag obair air rud an-dràsta mar eisimpleir. 'S dòcha gu bheil teaghlaichean ann agus cha deach leanabh aca dhan sgoil-àraich. So tha sinn air a bhith a' bruidhinn ri ceannardan agus luchd-obrach Roinn an Fhoghlaim ag ràdh, chan eil sin gu diofar, cha bu chòir sin a bhith na bhacadh dhut ma tha thu airson do leanabh a chur a-steach gu clas a h-aon. Air sgàth 's, I mean, na teachdaireachdan a tha sinne a' toirt seachad, Comhairle, rud beag eadar-dhealaichte. Tha sinn fhathast a' bruidhinn mu dheidhinn dà chànan a-nis, ach aon de na rudan air a bheil sinn ag obair an-dràsta, video beag, dìreach ag ràdh, ma tha ceist agad fhathast, gu bheil thu fhathast a' faireachdainn 's nach eil agad, cha leig sin a leas a bhith na bhacadh, cho fad 's a tha a' chiad chànan agad stèidhte. Ma tha a' chiad chànan agad stèidhte aig àrd-ìre, aig ur cuid chloinne, thig e, agus nuair a thig iad a-steach gu clasaichean, tha iad air am bogadh airson a' chiad ùine co-dhiù, agus tha sinn dìreach ag ràdh, bi a' bruidhinn, bi a' seinn, bi a' leughadh. Às bith dè a' chànan a th' ann, dìreach airson a' chiad chànan sin a stèidheachadh. Agus thig e, agus cha bu chòir sin a bhith na bhacadh. Agus 's e seo deagh àm dhut fhèin tòiseachadh air an ionnsachadh còmhla ri ur cuid chloinne. Agus sinn an uair sin a' draghadh a-steach na goireasan a th' againn. Agus às dèidh a bhith ag èisteachd ri na còmhraidhean an-diugh, tha mi a' mothachadh sgrìob mhòr fhada eile agam de chùrsaichean, de ghoireasan. Sin, a' tilleadh air ais gu com-pàirteachas cuideachd agus a bhith ag obair còmhla. Agus 's fhiach gu h-àraidh feum a chur air na meadhanan sòisealta, air na goireasan a tha air-loidhne. Agus a Shìleas, ma tha ùidh aig daoine, gu h-àraidh ann an cùrsaichean an t-Sabhail, càit am bu chòir dhaibh a dhol? Uill, an làrach-lìn againn agus sgrìobhadh thugainn airson tòiseachadh, airson a' chiad cheum a ghabhail sa bhad chànain. Agus tha sin gu math furasta, tha iomadh diofar amannan ann airson tòiseachadh an sin cuideachd, so a' chùrsa againne bidh sinn a' tòiseachadh aig trì amannan eadar-dhealaichte tron a' bhliadhna cuideachd, ach dìreach a bhith ann an conaltradh, a bhith a' leum a-steach mar gum biodh, a bhith a' faighneachd dè na cùrsaichean a th' ann, agus bidh rudeigin ann a bhios ag obrachadh do dhaoine. Is sin an rud a tha cudromach, tha mi a' smaoineachadh, is tha farsaingeachd ann de, well, aig ìrean nas àirde de chuspairean cuideachd, ach airson tòiseachadh tòiseachaidh, dìreach tòisichidh sinn gach ceum air slighe na Gàidhlig mar gum biodh. Agus ged nach eil duine ann 's dòcha a tha cho misneachail an toiseach, bu chòir dhan a h-uile duine a bhith misneachail oir bidh sibh ag ionnsachadh a h-uile càil an sin a tha a dhìth airson gach ceum, agus chan e gum bi sibh a' leum bho neoni gu PhD mar a bha mi ag ràdh, ach 's e slighe a th' ann, agus 's e slighe a th' ann le daoine eile còmhla, le tòrr taic agus deagh theagasg agus a h-uile càil sin. So, 's urrainn do dhuine sam bith sin a dhèanamh, 's chan eil e gu diofar cò às a tha thu, dè na th' agad an toiseach, dìreach tòisichibh. Sin an teachdaireachd. Dìreach deagh theachdaireachd. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn air a bhith a' daingneachadh fad na seachdain cuideachd, nach eil e gu diofar ma nì thu mearachd, nach bu chòir dhut an t-eagal sin a chur romhad fhèin mar gum biodh, agus ma chaidh do thogail le Gàidhlig 's nach eil misneachd agad às do chuid sgrìobhaidh, tha sin gu diofar, sgrìobh co-dhiù i, agus gu bheil thu sin a' leasachadh, ma tha thu ag ionnsachadh agus gu bheil thu mothachail nach eil na comasan cànain agad, na comasan labhairt agad a cheart cho math 's a dh'fhaodadh iad a bhith, cùm ort, agus 's ann tro bhith a' dèanamh mhearachdan a bhios sinn uile ag ionnsachadh, agus tha làithean agam anns nach urrainn dhomhsa Beurla a bhruidhinn. Agus bidh Beurla a' chiad chànan agam, ach chan eil mi a' gabhail an uiread de dhragh 's a tha mi a thaobh mearachdan Gàidhlig. Ma nì mise mearachdan Gàidhlig, tha mi air uchd a' bhàis. Is tha mi a' faireachdainn gum feum mi cur às dhan a' Ghàidhlig, nach eil mi math gu leòr. Agus tha amannan agam far nach urrainn dhomh sreath fhaclan a chur ri chèile sa Bheurla, agus tha mi coma mu dheidhinn sin. Agus an robh an aon mhisneachd againn uile, tha mi cinnteach, anns a' Ghàidhlig 's a th' againn anns a' Bheurla, cànan a chleachdas sinn gu làitheil, gum bitheamaid uile fileanta is ga bruidhinn gun dragh sam bith. Uill, a chàirdean, bha e uabhasach math a bhith nur cuideachd. Tha fhios gur e triùir gu math trang a th' air mo bheulaibh an-diugh seo, agus gur math a thèid leibh uile leis an obair anns a bheil sibh an sàs. Agus a chàirdean, ma tha sibh ag iarraidh barrachd fiosrachaidh, tadhlaibh air Duolingo, air SpeakGaelic, air Sabhal Mòr Ostaig, air e-Sgoil, air làrach-lìn Comhairle nan Eilean Siar, tòrr fiosrachaidh rim faotainn, agus tha mi cinnteach gun cuireadh na càirdean an seo fàilte ro chonaltradh, ro cheistean, ro bheachdan, gum biodh e uabhasach snog. cluinntinn bhuaibh. Mo mhìle taing a-rithist dhuibh, Màrtainn Mac a' Bhàillidh, Sìle NicLeòid agus Eibhlin Cùil NicLeòid cuideachd airson a bhith nar cuideachd. Tha iadsan a' dol a dh'fhalbh agus tha triùir eile a' dol a thighinn a-steach a bhruidhinn rium, so tha mise a' dol a dh'fhuireach an seo airson uair a thìde a bharrachd. Ach mar a tha sinn air a bhith a' dèanamh gach latha, tha sinn a' dol a shealltainn bhideothan a chaidh a dhèanamh do Sheachdain na Gàidhlig le daoine a tha an sàs ann an saoghal na Gàidhlig nan dòigh fhèin, agus abair farsaingeachd dhiubh a tha againn dhuibh an-diugh. Hello, is mise Scott. Tha mi a' fuireach dìreach taobh a-muigh Ghlaschu agus bho chionn sia no seachd bliadhna cha robh fiù 's facal Gàidhlig agam. Mar chuideigin a chaidh a thogail ann an Alba, bha mi riamh mothachail gun robh cànan eile a bha seo ann àiteigin, ach cha robh cus eòlais agam air agus cha b' aithne dhomh daoine a bhruidhneadh i. Ach an uair sin, bho chionn beagan bhliadhnaichean, bha mi ag obair air ceum maighstireachd aig an sgoil ealain an seo. Bha mi a' dèanamh pròiseact rannsachaidh mu dheidhinn Clò na Hearadh agus mo bhean na breabadair, so bha ùidh agam ann. Agus fhad 's a bha mi a-null sna h-eileanan, dèanamh rannsachadh agus agallamhan is a h-uile càil, bhithinn a' cluinntinn agus a' faicinn beagan Gàidhlig an siud 's an seo. Agus thuirt mi rium fhìn nach b' e gun a dheagh bheachd dìreach facal no dhà ionnsachadh. Ach mar a thachair, an uair 's gun do thòisich mi, bha mi dìreach air mo ghlacadh leis a' chànan. Cheannaich mi leabhraichean, chaidh mi gu clasaichean feasgar, rinn mi cùrsa aig Sabhal Mòr Ostaig. Agus a-nis tha obair agam tro mheadhan na Gàidhlig, agus tha mi gus a bhith deiseil le ceum pàirt-ùine sa chànan. Ma tha sibhse san aon suidheachadh 's a bha mise gun fhacal Gàidhlig agaibh, tha iomadh dòigh ann Gàidhlig ionnsachadh san latha an-diugh, agus goireasan rim faighinn air feadh an àite. An t-uabhas dhiubh gu tur saor an-asgaidh, a leithid SpeakGaelic agus LearnGaelic. So, feuch e. 'S dòcha gun glac sibhse cuideachd. Cò aig a tha fios? Uill, is mise Sarah agus 's ann às an Rubha a tha mi ann an Eilean Leòdhais. Tha mi ag obair anns a' Ghàidhlig a-nis agus tha mi gu math toilichte gu bheil Gàidhlig a-nis na pàirt de mo bheatha. Cha robh e an-còmhnaidh mar seo. Sa bhun-sgoil agus tràth san àrd-sgoil, cha robh mòran Gàidhlig agam idir. Agus tha mi a' smaoineachadh nuair nach eil thu a' dol tro foghlam tro mheadhan na Gàidhlig, chan eil an aon seòrsa ùidh agaibh anns a' chànan, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin an fhìrinn airson a' mhòr-chuid de dhaoine òga. Nuair a bha an t-àm ann airson smaoineachadh mu dheidhinn dè tha sinn a' dol a dhèanamh, agus nuair a tha sinn a' falbh bhon sgoil, agus airson cuspairean a thaghadh, bha mi a' smaoineachadh dè tha mi a' dol a dhèanamh nuair a tha mi a' falbh, agus bha mi a' faicinn gun robh t-uabhas a' tachairt air an eilean a thaobh a' Ghàidhlig, agus bha mi a' smaoineachadh tha Gàidhlig a' còrdadh rium anns an sgoil, agus tha tidsear uabhasach math agam, so bha mi a' smaoineachadh 's urrainn dhomh leantainn leis sin, agus feuch dè 's urrainn dhomh a dhèanamh. Mar sin, taobh a-staigh beagan bhliadhnaichean, tha mi air ceum a dhèanamh sa Ghàidhlig agus tha mi a-nis ag obair sa Ghàidhlig cuideachd. Agus tha mi cho taingeil gu bheil mi a' cleachdadh Gàidhlig a h-uile latha nuair a tha mi ag obair, nuair a tha mi taobh a-muigh anns a' choimhearsnachd cuideachd. Agus aon rud a chanas mi, nuair a tha thu ag ionnsachadh cànan sam bith, cha chuir sin stad oirbh idir, tha an t-uabhas chothroman ann, agus tha sin gu sònraichte fìor leis a' Ghàidhlig. So tha mi airson taic a chur ri Seachdain na Gàidhlig agus suas leis a' Ghàidhlig. Hello, is mise Calum MacFhearghais, 's e cluicheadair ball-coise proifeiseanta a th' annam. Tha mise an sàs ann an FC Sonas cuideachd. Ach an-diugh, tha mi an seo airson a' feuchainn an dùbhlan b' fheàrr tarsainn airson Seachdain na Gàidhlig. Tha mi a' crìochnachadh trèanadh airson an latha, tha ceithir ball agam, aon tadhal, seo an oidhirp agam. Oh, sin aon! Fear eile. Agus sin. Sin dhà. Sin an oidhirp agam fhèin ma-thà. Dhà a-mach à ceithir. Tha na nominations agam, Bun-sgoil Ghàidhlig Inbhir Pheofharain, Bun-sgoil Ghàidhlig Inbhir Nis agus Joy Dunlop. A-nis, 's e an cothrom agaibhse a th' ann. Tapadh leat, a Chaluim, airson sin. Chan eil ball agam, chan eil botannan agam, botannan spòrs, brògan spòrs, chan eil ball tarsainn agam, ach fàg agam e, agus chì mi mar a thèid dhomh le dùbhlan ball tarsainn. Cò aig a tha fios? Chan eil mi mar spòrs ach chì sinn co-dhiù. 'S iomadh rud a nì mi airson na Gàidhlig, ach nach math nach fheum mi a bhith a cheart cho gnìomhach is an ath uair a thìde a tha romhainn, leis gu bheil sinn seo fhathast a' bruidhinn mu dheidhinn saoghal na Gàidhlig agus foghlam gu sònraichte, agus mo thaing a-rithist dha Evelyn, Sìleas agus Màrtainn a bhith còmhla rinn airson a' chiad uair a thìde. Nise, tha mi a' cur fàilte air triùir a tha an-dràsta anns an oilthigh agus an sàs ann an Gàidhlig aig diofar oilthighean agus aig diofar chomainnean. Mar sin, abair gur e tlachd a th' ann fàilte a chur air Maelmhainn Oosterhuis bho Chomann Ceilteach Oilthigh Dhùn Èideann, Claire Frances NicNèill a tha a' riochdachadh Comann Oiseanach Ghlaschu, agus cuideachd Caitlin NicPhearsain bhon Sabhal Mòr. Feasgar math dhuibh le chèile. Ciamar a tha sibh? Mòran taing, tha mi ceart gu leòr. Glè mhath, tha e uabhasach snog ur faicinn, agus tha mi a' tuigsinn gur e àm gu math trang a tha seo dhen a' bhliadhna dhuibhse, mar sin tapadh leibh airson an ùine seo a ghabhail còmhla rinn an-diugh air Dotcomainn. Tha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn na Gàidhlig, mar a tha a' Ghàidhlig nar beathannan, agus gu sònraichte cho cudromach 's a tha e a bhith ga cleachdadh, agus tha fhios gu bheil an triùir agaibh air ur bogadh ann an saoghal na Gàidhlig ann an diofar dhòighean. Claire Frances, ma thig mi thugad an toiseach, air eagal 's gu bheil daoine an seo nach eil eòlach ort, an inns thu dhuinn beagan mu do dheidhinn? Mu dheidhinn-sa? Uill, 's ann à Barraigh agus tha mise agus bha mi greiseag a' fuireach anns a' Ghearasdan. 'S e Gàidhlig a' chiad chànan a bh' agam, agus tha mi an-dràsta a' dèanamh ceum ann an Gàidhlig aig Oilthigh Ghlaschu agus anns a' cheathramh bliadhna cuideachd. So mar sin dhutsa, 's dòcha nach robh, nach eil cuimhne agad air uair nuair nach robh thu a' bruidhinn na Gàidhlig. Ach dè thug ort leantainn ort leis a sin agus a bhith a' dèanamh ceum ann an Gàidhlig? Tha mi a' smaointinn gun robh mi riamh, bha deagh thidsearan againn anns an sgoil, feumaidh mi ràdh, bha deagh chothroman againn gu h-àraid anns an àrd-sgoil, tha mi a' smaointinn. Agus ann an dòigh bha mi ag iarraidh mo Ghàidhlig a leasachadh, bha mi a' smaointinn ann an dòigh nuair a bha mi nas òige gun robh mi caran lapach, agus gun robh mi ag iarraidh barrachd de chothrom sin a dhèanamh. Bha mi gu math an sàs ann an ceòl agus seinn 's rudan mar sin cuideachd, agus thàinig a' chànan caran leis a sin, tha mi a' smaointinn, 's a h-uile rud còmhla. Sin as coireach, agus an uair sin chuala mi dìreach mu dheidhinn a' chùrsa sgoinneil aig Oilthigh Ghlaschu, so bha mi a' smaointinn feumaidh mise dìreach sin a dhèanamh. So, sin as coireach gu bheil mi seo. Math dha-rìribh. Agus tha fhios gu bheil thu cuideachd nad bhall den Chomann Oiseanach. 'S dòcha gu bheil feadhainn ann, gu h-àraidh mura robh iad aig Oilthigh Ghlaschu, nach eil fios aca dè th' ann. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Yeah, tha an t-ainm caran neònach a thaobh Oiseanach, mar Oisean 's na Fèinne, 's ann às a tha sin a tha. Ach a' Chomann Oiseanach, 's e siud an comann Gàidhlig a th' aig Oilthigh Ghlaschu son oileanaich. Tha e air a bhith a' dol 190 bliadhna, an-uiridh, bha ceann bliadhna sin againn an-uiridh. Agus an-dràsta bidh sinn a' cur tachartasan air dòigh gus cothrom a thoirt do dh'oileanaich agus daoine òga tighinn còmhla 's eòlas a chur air a chèile agus ann an Gàidhlig, agus ann an dòigh gu bhith brosnachadh a' chànain air làrach an oilthigh agus ann am baile Ghlaschu cuideachd. Chan ann a-mhàin do dh'oileanaich aig Oilthigh Ghlaschu fhèin a tha an Comann Oiseanach, bidh sinn a' cur fàilte air oileanaich às gach oilthigh ann an Glaschu agus dìreach duine sam bith a tha timcheall, bidh sinn a' dèanamh rudan an-dràsta ris beagan daoine à Dùn Èideann agus rudan mar sin. So, dìreach a bhith a' toirt daoine le Gàidhlig còmhla, like, Gàidhlig a bhruidhinn còmhla. Math dha-rìribh. Agus Diluain bha sinn a' bruidhinn ri Joe Saunders, a bha na oileanach aig Oilthigh Ghlaschu, agus a' chiad dol a-mach, chaidh e dhan oilthigh gus litreachas na Beurla a dhèanamh, chaidh e gu fèill, chunnaic e bòrd airson a' Chomainn Oiseanaich, chaidh e a bhruidhinn riutha, agus bhon uair sin a chùm e agus a thòisich e air a' Ghàidhlig, is tha e follaiseach gu bheil e a' bualadh air daoine agus gu bheil e a' tarraing dhaoine a-staigh dhan a' Ghàidhlig ann an dòigh, 's dòcha car diofraichte bho chùrsa foirmeil. Tha mi a' creidsinn gu bheil, tha daoine inntinneach a bhith a' faicinn dè na seòrsa daoine, no cò na seòrsa daoine a bhios a' tighinn dha na tachartasan. rud a leithid caran Fèill nam Fraisearan, tha sin daonnan inntinneach, agus chunnaic sinn am-bliadhna co-dhiù an uaimh mhòr a bh' aig daoine a' tighinn, bha feadhainn ann le Gàidhlig 's feadhainn ann còmhla ri sin, ach an uaimh mhòr a bh' ann aig daoine gnàth-gnàth ag iarraidh cànan ionnsachadh cuideachd. Chan eil sinn fhìn a' dèanamh sin, ach bha sinn, tha mi a' smaoineachadh, bha QR code againn, bha aithne aig daoine a' dol gu SpeakGaelic agus na seòrsa rudan ud. Ach tha na sgeulachdan thar nam bliadhnaichean aig Comann Oiseanach cho inntinneach agus na diofar gnìomhan 's iomairtean 's daoine a bha an sàs ann, tha an t-uabhas de dh'eachdraidh ann coltach ris a' chànan fhèin, agus tha e air fàs le ge bith cò tha air a bhith an sàs ann cuideachd, 's tha mi a' smaoineachadh gu bheil e gu math sònraichte a thaobh sin. Is caran sgeulachd bheag mar sin air nach cuala, like, mi fhìn no tòrr dhaoine riamh. Tha sgeulachd aig daoine a tha air a bhith an sàs. Bha e uabhasach snog sin a chluinntinn bhuaithe, agus sin a' piobraich ùidh sa Ghàidhlig an toiseach. Nise, tha trì oilthighean air an riochdachadh an seo, agus Melvin, tha thusa a' frithealadh Oilthigh Dhùn Èideann. Ach an inns thu beagan dhuinn mu do dheidhinn fhèin an toiseach? Ceart gu leòr. Well, is mise Melvin, 's ann às an Òlaind a tha mi, agus thàinig mi a dh'Alba o chionn 4 bliadhna, 's dòcha. Bha mi air Ceòlas an toiseach, ach cha do chòrd sin rium. So tha mi a' dèanamh ceum ann an Gàidhlig a-nise, agus tha mi nam, 's e ceannard sa Chomann Cheilteach a th' annam. So tha sin caran mar Comann Oiseanach, ach tha sin beagan nas lugha, agus tha sinn dìreach a' dèanamh rudan airson oileanaich aig Oilthigh Dhùn Èideann, agus chan eil sinn really ag amas air oilthighean eile. Ach tha na comainn caran coltach ri chèile, ach tha sinne nas sine. Tha sin inntinneach. Agus nuair a bha thu air do thogail anns an Òlaind, an robh tuigse, an robh thu air cluinntinn mun a' Ghàidhlig idir, mus tàinig thu a dh'Alba? Well, chuala mi mun a' Ghàidhlig nuair a bha mi san àrd-sgoil, oir bha cuideigin sa chlas agam aig an robh ùidh mhòr ann an Alba, agus bha ise ag ionnsachadh Gàidhlig, chaidh ise gu Summer Ostaig beagan bhliadhnaichean air ais. So chuala mi mu dheidhinn bhuaipe, ach cha robh mòran ùidh agam anns a' Ghàidhlig an uair sin, oir cha robh ceangal sam bith agamsa ri Alba, agus cha robh ùidh agam ann am mion-chànanan an uair sin nas motha. So cha robh ùidh agam anns a' Ghàidhlig mus do thàinig mi an seo. Sin inntinneach. Agus an robh thusa coltach ri Joe, an e an Comann Ceilteach a tharraing a-staigh thu dhan a' chànan, no an do ghabh thusa slighe diofraichte agus faighinn thuice? Tha eagal orm nach e, 's dòcha nach e deagh hanas-achd a tha seo airson a' chomainn. Ach bha mi dìreach Gàidhlig mar elective aig an oilthigh agus cùrsaichean mar Celtic Civilization, mu dheidhinn nan cànanan Ceilteach uile, agus bha sin fìor inntinneach dhomh, agus thug mi ùidh ann am mion-chànanan an uair sin agus gu sònraichte a' Ghàidhlig. So thòisich mi ag ionnsachadh aig an oilthigh mus do thòisich mi a bhith an sàs anns a' chomann. Ò, sin inntinneach, agus 's dòcha dhuinne nach deach gu Oilthigh Ghlaschu no Oilthigh Dhùn Èideann, chan eil sinn a cheart cho eòlach air na comainn, ach tha mi a' smaoineachadh, well, ri mo linn-sa, bha a h-uile duine a' dol dhan a' Highland Annual ann an Dùn Èideann. Bha sin a' tachairt a h-uile bliadhna agus bhiodh na h-oileanaich uile a' dol ann. Is bha fhios gun robh Highland Annual ann an Dùn Èideann agus na h-oidhcheannan, can Glasgow Sky no Glasgow Tidies, na h-oidhcheannan sin ann an Glaschu. B' e cothrom a bh' ann do dh'oileanaich a bhith a' tighinn cruinn còmhla. Ach chan eil thusa, Caitlin, chan eil thusa aig Oilthigh Ghlaschu no Oilthigh Dhùn Èideann. An inns thu dhuinn beagan mu do dheidhinn fhèin? 'S ann à Phort Rìgh a tha mi air an Tiriodh Sgitheanach, agus tha mi nam oileanach aig Sabhal Mòr Ostaig. 'S ann sa cheathramh bliadhna a tha mi an-dràsta. Bha mi an sàs leis a' chomann nuair a bha mi san dàrna bliadhna, ach, yeah, on a sin tha mi air a bhith beagan ro thrang, agus feumaidh mi ràdh, chan eil mi air a bhith a' fuireach air an làraich, agus tha sin a' dèanamh diofar mhòr. Tha mi a' smaoineachadh gum biodh mi airson dad sam bith atharrachadh, tha mi a' smaoineachadh gum bithinn a' fuireach air an làraich airson 's dòcha bliadhna no dhà, tha mi a' smaoineachadh, duine sam bith a tha ag iarraidh dol gu Sabhal Mòr Ostaig, 's e sin an rud as fheàrr, agus, yeah, 's e dìreach coimhearsnachd cho snog a th' ann, tha e beag ach agus an coimeas ri Oilthigh Dhùn Èideann agus Oilthigh Ghlaschu. Ach aig an aon àm, tha a h-uile duine cho còir agus tha na tachartasan gu math tlachdmhor a th' againn aig an oilthigh. Tha, gu dearbh, agus bidh fios aig a h-uile duine gun deach mi fhìn dhan t-Sabhal Mhòr fad 4 bliadhna, agus abair bliadhnaichean a chuir mi seachad. Bha thu ag ràdh gur ann às an Eilean Sgitheanach a tha thu, ach an robh Gàidhlig agadsa a-staigh, an robh Gàidhlig agad bho thùs? Cha robh, cha robh. Bha Gàidhlig aig mo mhàthair agus m' athair nuair a bha iadsan na b' òige, agus tha Gàidhlig aig mo sheanmhair 's mar sin air adhart, ach yeah, cha robh iadsan ga chleachdadh nuair a dh'fhàg iad an sgoil, ach bha iad fhathast gu math deònach mi fhìn, mo phiuthar 's mo bhràthair a chur tro fhoghlam tro mheadhan na Gàidhlig, agus tha mi gu math fortanach agus taingeil gun do rinn iad sin. Ach yeah, bha sin a' dèanamh diofar, tha mi a' smaoineachadh, le sgilean cànain a bh' agamsa nuair a bha mi na b' òige agus nuair a dh'fhàg mise an àrd-sgoil, cha do rinn mi, bha mi dìreach ag obair agus a' siubhal airson 2 bhliadhna, is an uair sin chaidh mi gu Sabhal Mòr Ostaig, so bha e ann an dòigh faireachdainn mar 's gun robh mi a' tòiseachadh bho thùs a-rithist, agus ach cha robh àite sam bith nas fheàrr na Sabhal Mòr Ostaig airson a bhith nam bhogadh anns a' chànan. Agus dè thug ort, ma-thà, tilleadh chun na Gàidhlig? Nuair a tha mi a' smaoineachadh air seo, tha mi a' smaoineachadh, chaidh mi gu Costa Rica nuair a dh'fhàg mi an àrd-sgoil airson Spàinntis ag ionnsachadh, agus airson mìos, choisinn mi mìos ann an Costa Rica, agus smaoinich, bha a' chànan agus a' chultar acasan a' toirt thogail dhomh, agus mi a' smaoineachadh nuair a thilleas mi gun Eilean Sgitheanach, mi a' smaoineachadh, tha mi cho fortanach gun robh an cothrom agam an cànan againn fhìn ag ionnsachadh san sgoil, agus bha mi airson sin, yeah, a leantainn orm leis sin, smaoineachadh air sgàth gu bheil, yeah, tha mi gu math pròiseil mu dheidhinn a' chànain againn fhìn is a' chultar againn fhìn is mi a' smaoineachadh gur e an eòlas a fhuair mi nuair a dh'fhàg mi Alba ann an dòigh agus a' faicinn cultaran eile agus mar a tha iadsan cho làidir mu dheidhinn is cuideachd, mi a' smaoineachadh gu bheil mi airson 's gum bi barrachd dhaoine an seo làidir mu dheidhinn cuideachd. Uaireannan feumaidh tu fàgail gus tuigsinn na bha agad aig an taigh agus an luach sin a chur ann. Melvin, tha mi cinnteach gu bheil cànain eile agadsa seach Beurla. Well, tha dìreach Dùitchis agam agus Beurla. Chan eil mi cho math air cànain idir. Bha sinn ag ionnsachadh Fraingis agus Gearmailtis agus Sean-Ghreugais an sgoil, ach chan eil Gearmailtis sam bith agamsa ged a tha e gu math faisg air Dùitchis. So, chan eil mi math air cànain. Dìreach, bidh mi, well, bidh mi ag ràdh gu bheil dà chànan gu leth agam, dìreach Dùitchis, Beurla agus beagan Gàidhlig. Sin cuideigin ge-tà bhon Roinn Eòrpa a tha ag ràdh, "Ò, chan eil mi math air cànain, ach tha co-dhiù a dhà agam, agus trì, agus, ò, trì, ceithir, còig, rudan eile." Dè an luach a tha thusa a' faicinn ma-thà, ann an, is e cànan an àite agus cànan, bhon a bhith ag ionnsachadh Gàidhlig, a bheil thu a' faireachdainn gur dòcha gu bheil e a' dearbhadh dhut, "Ò, uill, tha Dùitchis agam, 's e rud sònraichte a tha sin"? 'S dòcha, well, thug, air sgàth 's gu bheil mi ag ionnsachadh Gàidhlig agus ag ionnsachadh mu dheidhinn beul-aithris agus òrain traidiseanta, chuir sin orm, thug sin orm ionnsachadh mu dheidhinn cultar traidiseanta nan Tìrean Ìseal, oir chan eil sinne idir eòlach air sin, cha robh mise eòlach air òrain traidiseanta a bharrachd air òrain cloinne 's dòcha, agus cha robh mi eòlach air beul-aithris sam bith nas motha. So thug sin orm a bharrachd ionnsachadh mu dheidhinn sin, ach a thaobh na Gàidhlig, tha luach mòr ann a bhith ag ionnsachadh mu dheidhinn eachdraidh an sgìre agus rudan mar sin, 's dòcha nach eil sin an-còmhnaidh cho, like, relevant airson Dùn Èideann, ach ma tha thu air a' Ghàidhealtachd, tha e glè fheumail Gàidhlig a bhith agad agus tha e cho inntinneach ionnsachadh mu dheidhinn beul-aithris agus mar sin. 'S e, inntinneach, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil an cànan agus an cultar againne ann an Gàidhlig, gu bheil iad, gur e fìor phòsadh a tha sin, cha bhi Gàidhlig às aonais a' chultair agus gun tionndadh eile. Claire Frances, an inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn cò ris a tha coimhearsnachd òg na Gàidhlig coltach an-dràsta ann an Glaschu? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil, tha e gu math beòthail, feumaidh mi ràdh. Uabhasach fhèin beòthail, tha mi a' smaoineachadh. Uill, co-dhiù aig na tachartasan agus a leithid, air a bhith againn, air a bhith air an deagh attendadh, gabh mo leisgeul. Gu leòr ann an sin. Tha e dìreach inntinneach fiù 's a bhith a' dol sìos an t-sràid, nuair a tha thu eòlach air daoine, 's e trioblaid a th' ann, chan fhaic thu air duine sam bith gu math tric gu bheil Gàidhlig aca. So 's e a bhith a' dèanamh na ceanglaichean an toiseach agus an uair sin gam mothachadh dìreach an uiread de dhaoine mu thimcheall ort aig a bheil Gàidhlig 's gum faigh thu cothrom an uair sin a bhith ga bruidhinn, cha mhòr, a h-uile latha fad an latha ma tha thu ag iarraidh. Ach tha mi a' smaointinn gu bheil ùidh mhòr mhòr anns, mar a tha thu ag ràdh, mar a tha thu ag ràdh, anns an taobh cultarach agus a leithid a bhios sinn a' dèanamh leis a' chànan, agus an uair sin gum bi làimh ri làimh, gum bi cànan 's a bhith ga bruidhinn a' dol còmhla. Ach tha mi a' smaointinn gu bheil spionnadh ann an daoine an-dràsta 's tha e math a bhith ga faicinn. Chan eil fhios agam an ann às dèidh Covid no sgath a tha sin, ach tha mi a' smaointinn gu bheil moit fada a bharrachd, you know, tha tòrr moit againn an-dràsta 's tha e math sin fhaicinn. Agus tha e coltach gu bheil an Comann Oiseanach gu math gnìomhach an-dràsta, gu bheil sibh a' feuchainn ri iomadh rud a dhèanamh. Ò, tha, nach sinn eòlach air cuideachd. Tha. Uill, tha, bha suidheachadh gu math inntinneach againn am-bliadhna aig Oilthigh Ghlaschu far nach robh mòran de leasachaidh Gàidhlig againn airson greiseag. So, caran, thog an Comann Oiseanach tòrr de na dleastanasan sin, a bhith caran a' lìonadh beàrn far nach robh ma dh'fhaodte an oilthigh fhèin a' cur taic ri coimhearsnachd na Gàidhlig anns an dòigh a b' urrainn dha. Mar sin, tha rudan againn gach seachdain, tha cafaidh còmhraidh againn far am bi sinn a' dol a-steach. Tha àite beag ann am bodach 's kitchen a th' air agus tha clann an fheadhainn aig a bheil an cafaidh aca san sgoil Ghàidhlig, bidh iad, tha iad a' feuchainn ri ionnsachadh abairtean a chleachdadh a h-uile turas a tha sinn ann, 's tha e cho snog. Tòrr, so, caran a bhith a' lìonadh beàrn ach an uair sin, tha deagh chomataidh air a bhith againn, no comataidh gu math mòr am-bliadhna, aig a bheil ùidh agus spionnadh ann a bhith a' dèanamh rudan 's a' dèanamh beagan ath-thogail air a' chomann, às dèidh bliadhna no dhà a bha ma dh'fhaodte nas caran sàmhach. Ach bidh rudan a leithid cèilidh againn a h-uile bliadhna, bha oidhche pìobaireachd, farpais pìobaireachd againn anns a' Phark Bar. Ò, chunnaic mi sin. Bha e uabhasach, ò, tha sin glè mhath, bha e uabhasach fhèin math. Cha robh dùil againn gum biodh e cho soirbheachail ach bha e uabhasach fhèin math. Tha sinn air a bhith anns a' Park Bar airson seiseanan ciùil Gàidhlig 's rudan mar sin cuideachd. Ach 's e dìreach a bhith caran, 's e fìor dheagh rud a th' anns na comainn agus tha mi cinnteach gum bi Melvin ag aontachadh leis sin, an cothrom fhaighinn a bhith a' cur tachartasan air dòigh gu bheil, caran, gu bheil bun-stèidh agad, agus gum faigh thu cothroman rudan fheuchainn, agus rudan ma dh'fhaodte caran eadar-dhealaichte fheuchainn, feuch am beir sin daoine còmhla, 's tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn air deagh làmh a chur ris sin am-bliadhna. Tha, gu dearbh. Agus rud a tha math, gu bheil tòrr de na tachartasan air-loidhne, sinne nach eil nar ball den chomann, gum faod sinn fhathast a bhith gam frithealadh mar gum biodh, no coimhead orra. Melvin, an carag tusa ann an Oilthigh Dhùn Èideann agus leis a' Chomann Cheilteach agaibhse, a-nise gu bheil sibh a' feuchainn ri barrachd a dhèanamh 's dòcha, air sgàth 's gu bheil Covid air a bhith ann, air sgàth 's nach eil dad air a bhith ann fad dà bhliadhna, gu bheil sibh a' gabhail a' chothroim a-nis a bhith feuchainn air rudan às ùr? Uill, chanainn-sa gu bheil sinn a' feuchainn ri mòran a dhèanamh anns an fheadhainn teagamh. Ach tha e caran doirbh uaireannan a chionn 's nach eil uiread de bhuill againn agus a b' àbhaist a bhith againn ro Covid. Ach tha sinn a' feuchainn ri cruinneachadh cho tric 's as urrainn dhuinn agus dèanamh aghaidh ri aghaidh agus dìreach gabhail chothroman gus dol gu rudan eile a tha anns a' bhaile, so. Uill, 's e cothrom a tha seo, Melvin, fios a sgaoileadh do dhaoine fad is farsaing, ma tha iad aig Oilthigh Dhùn Èideann agus ag iarraidh a bhith mar phàirt den Chomann Cheilteach. Dè bu chòir do dhaoine dèanamh? Uill, 's urrainn dhaibh leantainn air na meadhanan sòisealta agus ma tha iad ag iarraidh a bhith fìor an sàs, tha AGM againn a dh'aithghearr, ma tha iad ag iarraidh a bhith air a' chomataidh, agus tha cearcall còmhraidh agam a h-uile Diciadain aig uair feasgar. Is, yeah, so faodaidh iad dìreach teachdaireachd a chur thugam. Cha bhi mi math air stuth a phlanadh, like, fad, like, August, so chan eil mòran phlanaichean agam fhathast agus bidh na deuchainnean a' tighinn a dh'aithghearr. Ach, tha beagan a' tighinn againn airson ar turas gun Oban, so bidh sinn a' dol gun Oban anns a' Ghiblean. So, dìreach lean na meadhanan sòisealta againn, so. Agus na bithibh diùid, a chàirdean. Mar a chì sibh, tha Melvin snog seo, agus tha e a' cur fàilte oirbh uile, ma tha sibh ag iarraidh a bhith mar bhall den chomann. Tha sinn air a bhith ag ràdh fad na seachdain gur e an aon bhuannachd às a' phandemic agus a bhith fo ghlais, gu bheil coimhearsnachd againn a-nise air loidhne, coimhearsnachd bheothail. Agus, Caitlin, tha fhios gu bheil thu fhèin a' dèanamh tòrr air na meadhanan sòisealta. A bheil sin air togail a thoirt dhut a bhith a' cleachdadh na Gàidhlig air loidhne san dà bhliadhna a dh'fhalbh, agus a bhith a' cur eòlas air daoine ùra? Gun teagamh, tha mi a' smaoineachadh, thòisich mise an Instagram Gàidhlig agamsa anns a' ghlasadh, tha mi a' smaoineachadh. Bha mi a' beachdachadh air airson 's dòcha mìos no dhà ron a sin, ach yes, tron ghlasadh, bha mi a' smaoineachadh, chan eil mi a' cleachdadh na Gàidhlig cho tric 's a tha mi ag iarraidh, so tha mi a' smaoineachadh seo deagh chothrom Gàidhlig a chleachdadh dhomh fhìn, agus airson Gàidhlig a bhrosnachadh. Agus leis sin tha tòrr, yeah, tha coimhearsnachd cho snog againn, agus tha tòrr diofar charaidean agam ann an saoghal na Gàidhlig a-niste, agus tha, yeah, tha e dìreach cho math Gàidhlig a' tighinn, cho math gu bheil Gàidhlig a' tighinn beò air loidhne. Tha mi a' smaoineachadh tha sinn uile gu math dona airson a bhith air na fònaichean-làimhe againn a' scrolladh, ach leis gu bheil cunntasan Gàidhlig ann a-niste, tha mi a' smaoineachadh tha sin ann an dòigh ga dhèanamh, chan eil e cho dona sin. Nuair a tha sinn, Deagh leisgeul a th' ann a bhith air a' fòn. 'S e, air ar bogadaich. Agus bha e inntinneach ro Sheachdain na Gàidhlig, bha oidhche againn ann an Glaschu le tòrr dhaoine a bha a' cleachdadh na Gàidhlig air na meadhanan sòisealta. Agus bhuail e ormsa an uair sin gun robh daoine ann an saoghal na Gàidhlig air nach robh mi eòlach, rud nach tachair mar as àbhaist, agus b' e piobrachadh mòr a bha sin, a bhith a' faicinn gu bheil ginealach ùr, sluagh ùr a' tighinn a-steach, a tha deònach Gàidhlig a bhruidhinn agus a chleachdadh, agus a bhith ann an dòigh a' bruidhinn mu chuspairean nach eil ceangailte ris a' Ghàidhlig ach ann an Gàidhlig. Yeah, gu cinnteach, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin, gur e sin rud a bha ann an dòigh, nuair a bha mise na b' òige, nuair a bha mi san àrd-sgoil, feumaidh mi aideachadh nach robh mi cho ùidheil anns a' chànan, cha robh, tha mi a' smaoineachadh 's dòcha dìreach le aois ann an dòigh, bha diofar rudan a' dol air adhart, agus air sgàth gun robh, nuair a bha Gàidhlig air a chleachdadh, 's ann mu dheidhinn foghlam a bha e, no ceòl, cha robh, chan e ceòladair a th' annam, so cha robh mi an sàs le fèisean 's mar sin air adhart. So, uaireannan bha e a' faireachdainn caran air chall leis a' chànan, so tha mi a' smaoineachadh, tha e cho math diofar cuspairean a tha, yeah, air a tighinn gu beò, yeah, gu beò, chan urrainn dhomh faclan a lorg, ach yeah, tha na meadhanan sòisealta a-niste a' sealltainn gun urrainn dhuinn Gàidhlig a chleachdadh le diofar cuspairean. Chan e dìreach airson foghlam no ceòl, agus mar eachdraidh cultar. Ged gu bheil, ged gur e rud cudromach a th' ann an sin airson ar cànan agus ar cultar, tha e cho math beagan farsaingeachd fhaicinn. Tha mi gu bheil e ceart, agus Claire Frances, tha fhios gun robh thusa air do bhogadh ann an ceòl agus ann an cànan, is mar sin, 's dòcha gun robh a' choimhearsnachd sin agad a leig leat Gàidhlig a chleachdadh gu h-àraidh taobh a-muigh na sgoile. Tha mi a' creidsinn gun robh. Bha mi gu mòr, bha mi an sàs ann am Fèis Bharraigh daonnan nuair a bha mi a' fàs suas. Ach 's e daonnan caran na trioblaid a th' ann uaireannan, ged uaireannan gu bheil an ceòl agus an cànan, ged a tha mi a' smaoineachadh gu bheil iad còmhla, beagan nas sgapte na tha sinn ag iarraidh cuideachd. Ach deagh rud a bh' agamsa le ceòl co-dhiù, a bhith a' bruidhinn Gàidhlig ri daoine aig gach ginealach, agus a bhith ag ionnsachadh agus abairtean mar sin. B' àbhaist dhomh a bhith a' cluich sa Ghearasdan le fear air an robh Larry Byrne. Dìreach ann an dòigh eòlach, chuala sibh am fast na seachdain, dh'eug e bho chionn bliadhna no dhà, mo bheannachd air. Ach cha robh Gàidhlig aigesan ach bha abairtean aige, bha Gàidhlig aige nuair a bha e òg, 's ann às a' ghinealach a bha esan, air nach deach an togail leis ann an Loch Abar aig an ìre sin. ach bha na h-abairtean, is bhiodh e a' feuchainn, bhiodh e a' tuigsinn agus bha e gu math èibhinn leis. So, tha mi a' smaointinn gu bheil tlachd mòr anns a' caran dìreach na càirdeasan a tha thu a' dèanamh air daoine eadar-dhealaichte agus, mas e, ann an saoghal na Gàidhlig no dìreach air coimhearsnachd, ann an coimhearsnachd 's nach biodh tu eòlach air na daoine sin no na diofar ghinealaichean sin, mar a b' e airson a' chànain no a' chiùil. Agus tha rud, bha mi ag ràdh seo anns a' phrògram mu dheireadh, tha rudeigin mun a' Ghàidhlig a tha gad cheangal ri daoine eile. Agus chan eil e gu diofar mura h-eil thu eòlach orra, tha thu a' faireachdainn gu bheil an ceangal seo eadarainn, mar-thà, agus faodaidh sinn bruidhinn ri daoine sam bith aig a bheil Gàidhlig, leis gu bheil Gàidhlig againn, agus 's dòcha gu bheil sin a' dèanamh cùisean rud beag nas fosgailte, leis gu bheil e doirbh, nuair a tha thu a' tòiseachadh às ùr. Tha e doirbh a bhith ag ionnsachadh Gàidhlig. Tha e doirbh a bhith a' dol a-steach do shaoghal a tha ann an cànan, anns nach eil thu fileanta. Ciamar a tha thusa a' faireachdainn, Melvin? Dh'ionnsaich thusa Gàidhlig, mar a dh'ionnsaich mise, agus a bhith a' feuchainn a bhith nad bhall de chomann, a bhith aig oilthigh, tha thu fhathast ag ionnsachadh a' chànain, tha thu ag iarraidh a bhith càirdeach ri daoine, a bhith conaltradh ri daoine. A bheil e air a bhith doirbh dhut? A bheil molaidhean agad do dhaoine a tha ag iarraidh barrachd Gàidhlig a chleachdadh a tha a' strì beagan? Well, tha e doirbh gun teagamh, oir chan eil e cho follaiseach gun urrainn dhut a chleachdadh mar cànan eile mar Spàinntis no Fraingis, bhon am bi air do chùrsachadh leis, ach tha e cho cudromach cothroman a lorg gus a chleachdadh agus a bhith ga cleachdadh le do charaidean taobh a-muigh nan clasaichean agus rudan mar sin. Tha e cho cudromach, dha-rìribh, cothroman a lorg gus a chleachdadh, nach eil, ceangailte ris a' Ghàidhlig, dìreach 's tu eile, 's tu àbhaisteach a dhèanamh tro mheadhan na Gàidhlig, oir bidh mi fhìn a' cumail cearcall còmhraidh agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin cudromach, gu bheil sin ann, ach tha e cudromach a chleachdadh ann an suidheachaidhean àbhaisteach cuideachd. Ach tha e doirbh, ach feumaidh tu a h-uile cothrom a ghabhail gus a chleachdadh. Bidh mise a' dol gun t-seirbheis eaglais Ghàidhlig agus bidh mi a' dol gu cuirmean ceòl Gàidhlig agus bidh mi a' feuchainn ga bruidhinn ri caraidean agus ri mo bhràmair agus tha e glè chudromach a bhith an sàs ann am mòran rudan gus am bi na cothroman sin agad. Ach tha e doirbh, ach fàsaidh e nas fhasa, mar 's ann as trice a chleachdas tu e, mar as trice a chleachdas tu e, 's ann nas fhasa a dh'fhàsas e, so. Ò, 's ann gun teagamh. Agus tha thusa, tha sin follaiseach bhon a bhith ag èisteachd riut fhèin, tha thu comasach air Gàidhlig a bhruidhinn agus a bhith conaltradh ann an Gàidhlig. Agus tha fhios gu bheil aig Oilthigh Dhùn Èideann, chan ann a-mhàin gu bheil an Comann Ceilteach agaibh, ach gu bheil tòrr a bharrachd a' tachairt a thaobh na Gàidhlig. 'S taobh a-staigh an oilthigh, ach cuideachd anns a' bhaile fhèin. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn Gàidhlig, gu h-àraidh san oilthigh, agus na diofar phròiseactan, na diofar gnìomhan a th' agaibh? Well, tha oifigear Gàidhlig againne, so bidh ise a' cur rudan air dòigh cuideachd, tha cearcall còmhraidh aicese cuideachd, agus, yeah, bidh mòran tachartasan eile a' tachairt sa bhaile cuideachd, mar cuirm ceòl caran mìosail le ceòl Gàidhlig agus bidh daoine a' bruidhinn Gàidhlig an sin agus 's e, anns an oilthigh, yeah, tha ceum Gàidhlig ann, so bidh na daoine sin a' bruidhinn ri chèile uaireannan, ach duilich, tha mi dìreach mar, like, blackout nuair a Well, sin a tha doirbh, nuair a tha daoine a' cur ceist ort, 's gu bheil dè seòrsa rud a th' ann, tha thu a' feuchainn ri smaoineachadh air. Ach tha fhios gu bheil, 's e Bria a tha an t-oifigear Gàidhlig agaibh aig Oilthigh Dhùn Èideann, agus gu bheil e gu math fosgailte. Gu bheil e gu math fosgailte, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e ceart, 's e bhith ga cleachdadh, agus a lorg shuidheachaidhean cuideachd airson a bhith ga cleachdadh, is uaireannan feumaidh tu thu fhèin a chur air adhart, rud nach eil furasta nuair a tha thu a' tòiseachadh, ach mar as motha a nì e. An toiseach, ach fàsaidh e nas fhasa. Yeah. Tha deagh chuimhne agamsa air sin. Ach a bhith onarach, a' Ghàidhlig as fheàrr a dh'ionnsaich mi mar as trice, b' ann nuair a bha mi a' feitheamh aig a' bhàr, no aig cèilidh, no a' bruidhinn ri daoine gu nàdarrach, 's ann an sin a tha thu ag ionnsachadh abairtean. Agus Ma tha, Caitlin, ma tha feadhainn ann, gu h-àraidh feadhainn òga, 's dòcha nach eil a' faireachdainn a cheart cho misneachail a thaobh an cuid Gàidhlig. Dè mholadh tu dhaibh? Well, tha a h-uile duine glè laghach. Tha mi a' smaoineachadh gur e seòrsa de fhonn-sgoil a th' ann, gum bi a h-uile duine a' toirt breith air a' chuid Ghàidhlig. Tha a' mhòr-chuid de dhaoine glè laghach agus tha iad uile ag iarraidh do chuideachadh, agus tha rudan ann a tha aig amas air luchd-ionnsachaidh cuideachd, agus ma tha eagal ort dol gu rudan a tha ann an Gàidhlig a-mhàin, 's urrainn dhut dol gu rudan airson luchd-ionnsachaidh, agus nuair a dh'fhàsas do chuid mhisneachd, 's urrainn dhut dol gu rudan ann an Gàidhlig a-mhàin às dèidh sin. Ach dìreach, yeah, tha e doirbh agus tha e eagalach agus tha mi a' tuigsinn sin gu tur, ach feumaidh tu dol gu rudan Gàidhlig, no feumaidh tu an ceum a ghabhail gus a chleachdadh le caraidean, or feumaidh tu a chleachdadh gus fàs nas fheàrr, mar sin anns a h-uile cànan. Tha, gu dearbh. Brass naked, mar a chanadh cuid. Caitlin, anns an Eilean Sgitheanach, dè na cothroman, gu h-àraidh Sabhal Mòr Ostaig, a tha ann gus Gàidhlig a chleachdadh an-dràsta? Well, a thaobh, tha mi a' smaoineachadh, a thaobh coronavirus, bha e gu math duilich dhuinn uile mar oileanaich aig an t-Sabhal, leis nach robh tachartasan cho tric 's a bha a h-uile duine ag iarraidh, ach a-niste tha cùisean air atharrachadh agus tha sin gu math fhaicinn gu bheil diofar chèilidhean a' cur air dòigh air an làraich fhèin, ach cuideachd tha EI fhathast, tha Diardaoin aig an EI fhathast, chan eil fhios agam a bheil thu fhèin an sàs leis sin, Joy, ach tha mi a' smaoineachadh, 's e, bha mi ann mìle turas. 'S e rud gu math tlachdmhor a th' ann agus cho math dìreach a' phub gu lèir làn de chòmhraidhean Gàidhlig agus mar sin, yeah, 's ann mar sin a bhios tu a' fàs, 's ann mar sin a tha misneachd agad a' fàs, tha mi a' smaoineachadh, agus, yeah, tha mi a' smaoineachadh an t-Eilean Sgitheanach, ged a bha mi a' bruidhinn ri Lauren bho Oisean Lauren air Instagram a-raoir, agus bha sinn a' bruidhinn air na cothroman ann an Glaschu, an comas a bhith na cothroman air an Eilean Sgitheanach, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e air atharrachadh a-nis, tha mi a' faicinn tòrr rudan a tha Portree and Braes Community Trust a' cur air dòigh, 's tha sin cho math faicinn, ach aig an aon àm, tha mi a' smaoineachadh, tha e duilich a faicinn gu bheil barrachd chothroman ann an Glaschu 's dòcha airson daoine nas òige a bhith an sàs le Gàidhlig, ach 's e strì a th' ann gach latha, ach tha sinn uile a' dèanamh a' mhòr agus tha mi an dùil 's an dòchas gum bi sin a' fàs sna bliadhnaichean ri thighinn. Tha, gu dearbh. Agus Claire Frances, carson a tha thu a' smaoineachadh gu bheil daoine den bheachd, gu h-àraidh san latha an-diugh, gu bheil barrachd chothroman, gu bheil coimhearsnachd cho làidir ann an Glaschu? Tha mi a' creidsinn gu bheil na meadhanan sòisealta a' dèanamh diofar mòr an sin, oir gu bheil sinn a' faicinn, chan eil, tha mi cinnteach nam biodh tu an sàs anns na rudan sin roimhe, bhiodh agad ri lorg a dhèanamh orra. No bhiodh ceangal gu dìreach agad a-staigh air dòigh air choreigin. Ach a-nis tha e cho furasta fiosrachadh sin fhaighinn a-mach ri daoine. Tha mi a' creidsinn gur ann mar sin a tha e coltach co-dhiù, dèanamh coltas gu bheil tòrr a' dol. Ach tha mi a' smaointinn, an taca ris na h-eileanan no na coimhearsnachdan mu dhùthaich, gu bheil iad a' smaointinn gu bheil a h-uile duine a' bruidhinn Gàidhlig co-dhiù, 's mar sin chan eil an aon phutadh ann an suidheachadh a chruthachadh, ged nach eil mu dhùthaich sin cho fìor 's a bu mhath leinn, gu mì-fhortanach. Agus mar sin chan eil na h-aon buidhnean mar Glasgow Skye Association no Comann Uibhist is Bharraigh is na rudan sin, chan eil iad anns na h-eileanan airson an aon obair a dhèanamh. 'S tha mar sin mu dhùthaich a' dèanamh seo, mu dhùthaich gur e sin ma-thà iarraidh gu bheil feum air. Beachd eile a tha sin cuideachd. Agus tha sinne, chaidh Seachdain na Gàidhlig a stèidheachadh gus Gàidhlig a bhrosnachadh agus a neartachadh, agus gu bheil daoine a' gabhail sealbh oirre ann an dòigh a fhreagras orra fhèin. Ach tha sinn a' cluinntinn cho tric gu gu bheil daoine a' strì leis a sin, chan eil fhios agam ciamar a chleachdas mi Gàidhlig, chan eil fhios agam dè nì mi. A bheil moladh sam bith agad, Claire Francis, dìreach air rudan beaga sìmplidh fiù 's a dh'fhaodadh daoine dèanamh, ma tha iad fhathast gu dearbh ag iarraidh barrachd Gàidhlig a chleachdadh nam beatha làitheil? An eisimpleir as fheàrr a th' agamsa, no a bh' agam, ma dh'fhaodte, bha mi greiseag ag obair anns a' Cho-op ann am Bàgh a' Chaisteil. Agus 's e rud daonnan, cha mhòr gum feum thu abairt a thòisicheas tu gus an fhaigh thu a-staigh air còmhradh Gàidhlig. So, an àite "Do you want a bag?" bhithinn a' faighneachd, "A bheil poca a dhìth ort, no a bheil thu ag iarraidh baga?" Agus an uair sin, thuigeadh daoine 's an switch sin a' dol, 's an uair sin, "Ò, seadh, tha Gàidhlig aig an tè òg seo." Tha feallsanachd inntinneach an uair sin aig daoine air an atharrachadh a tha iad a' dèanamh air cainnt. So, cha mhòr, an àite a bhith ag ràdh, "Ò, a bheil Gàidhlig agad?" Oir cha toil leinn an uair sin a bhith a' dol bho Bheurla gu Gàidhlig anns an dòigh sin. 'S e a bhith ag obair a-mach caran abairt a tha freagarrach dhan dùthaich agus an uair sin gun urrainn dhut sin a dhèanamh. No, ma tha thu a' cluinntinn cuideigin a' bruidhinn Gàidhlig, bruidhinn air ais riutha. Sin an rud a tha thu ag ràdh mu dheidhinn càirdeas. Cho luath 's a chanas iad rud mu dheidhinn Gàidhlig, cha mhòr gu bheil caraid agad, agus gheibh thu còmhradh leotha an uair sin. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin a' còrdadh ris a h-uile duine. Well, a' mhòr-chuid co-dhiù, chan eil fhios agam. Ma dh'fhaodte gu bheil introverts ann nach eil buileach sin a' còrdadh cho mòr. Ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil thu ceart leis a sin, agus bha e inntinneach anns a' chòmhradh mu dheireadh againn, bha Evelyn Coull againn à Leòdhas, is bha i ag ràdh gu bheil tè bheag aice a-nise, agus gu bheil i a' bruidhinn Gàidhlig ris an tè bheag fad na h-ùine, agus tha i a' tachairt ri daoine air Sràid an Steòrnabhaigh a' bruidhinn ri nighean anns a' Ghàidhlig, agus tha daoine a-nise a' bruidhinn ris an nighean anns a' Ghàidhlig, daoine air a bheil ise air a bhith eòlach fad bhliadhnaichean nach do bhruidhinn Gàidhlig riamh rithe. No, cha robh fiù 's fios aice gun robh Gàidhlig aca, leis mar a bha thu ag ràdh, gun deach suidheachadh Gàidhlig a chruthachadh, no còmhradh Gàidhlig a chruthachadh, agus tha e doirbh, gu h-àraidh dhuinne a dh'ionnsaich Gàidhlig, 's dòcha gu bheil sinne nas cleachdte ris an atharrachadh sin, feumaidh sinn eòlas a chur air daoine mar as àbhaist anns a' Bheurla, agus gu bheil an strì, you know, 's iomadh duine ris an do thachair mise an toiseach anns a' Bheurla. Agus 's e strì a th' ann feuchainn ris an atharrachadh sin, ach 's dòcha gu bheil sinne nas cleachdte ris, leis gum feum sinn a dhèanamh, ach mas urrainn dhuibh eòlas a chur air daoine an toiseach tro mheadhan na Gàidhlig, tha fada fichead nas fhasa. Melvin, am bi thusa, ò, duilich, air na thuirt thu le clann, tha e cho inntinneach le clann, oir cha mhòr nuair a tha thu a' faicinn pàiste no duine sam bith, smaoinich, cho luath 's a chì thu pàiste, ged ma tha fios agad air Gàidhlig aig na pàrantan no nach eil, gu h-àraid anns na h-eileanan, dìreach bruidhinn Gàidhlig riutha. Tuigidh iad, agus bidh sin aca cuideachd. Tha e cho snog cuideachd a bhith a' dèanamh sin. Yeah. Agus tha e nas fhasa bruidhinn ri clann, chan eil thu a' gabhail an aon dragh gu bheil thu a' dol a dhèanamh mearachd agus tha mise daonnan ag ràdh sin mar mholadh do dhaoine. Cuir ùine seachad còmhla ri clann agus 's e fìor dheagh chleas a th' ann agus airson do mhisneachadh fhèin. Melvin, a bheil cleasan sam bith agad? Thusa coltach riumsa gun robh againn ri dòighean a lorg gus Gàidhlig a thoirt a-steach nar beathannan mar gum biodh, ach dè na tips, na hints is na tips a th' agaibh airson barrachd Gàidhlig a chleachdadh? Ò, chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil tips agam a bharrachd air na thuirt Claire Francis, gum feum dìreach tòiseachadh a' bruidhinn ri daoine anns a' Ghàidhlig, ma tha fios agad gu bheil Gàidhlig aca. I mean, chan eil mi a' smaoineachadh gun urrainn dhomh dìreach, nuair a tha mi ag obair ann am bùth seo, cha b' urrainn dhomh dìreach faighneachd a bheil poca agad anns a' Ghàidhlig, ach ma tha fios agad gu bheil Gàidhlig aig daoine, feumaidh tu dìreach tòiseachadh oir tha e ag iarraidh dol tionndadh bho Bheurla gu Gàidhlig, agus chan eil fhios agam, bidh mi a' sgrìobhadh ann an Gàidhlig agus bidh mi ann an rudan air, bidh mi a' coimhead air rudan air na meadhanan sòisealta ann an Gàidhlig agus tha mi ann an chats ann an Gàidhlig, ach, yeah, agus bidh mi a' feuchainn ri coimhead air BBC Alba no leughadh rudan, ach chan eil mòran tips a bharrachd air sin agamsa, tha e gu A' togail air sin ma-thà, na meadhanan sòisealta, mar a bha, tha mi a' smaoineachadh gur e Caitlin a bha ag ràdh na bu tràithe, gu bheil sinn air ar beò-ghlacadh, a-nis le fònaichean no tablet, rudeigin againn fad na h-ùine. Sin an saoghal, tha e cho math dhuinn a chleachdadh airson na Gàidhlig. Cò na cunntasan, dè mholadh tu ma-thà airson, fhios agad, ma tha daoine ag ràdh, ok, tha mi a' dol a bhith air a' fòn agam co-dhiù, càit an cluinn mi Gàidhlig? Thoir dhuinn beagan stiùir. Ò, chan eil fhios agam, tha mi a' leantainn mòran dhaoine air Instagram, mar a thuirt Caitlin, mar, like, Oisean Lauren agus stuth mar sin, ach feumaidh mi, Chan eil fhios agam, yeah, tha mi a' leantainn mòran rudan, tha mi dìreach duilich smaoineachadh air an-dràsta. A bheil thu a' smaoineachadh gur ann air Instagram a tha a' choimhearsnachd as treasa a thaobh na Gàidhlig? Oir nuair a thàinig an leabhar sin a-mach, The Gaelic Crisis, right, tha mòran dhaoine a' tòiseachadh cunntas air Instagram, cunntas Gàidhlig. So tha mòran rudan air Instagram ri lorg. Tha stuth air Twitter cuideachd, ach tha sin beagan nas dòrainniche is dòcha, agus tha sin beagan serious. Tha Instagram nas spòrsaile agus tha barrachd dhaoine òga air, agus, I mean, tha chats air Discord no a leithid, ach tha mi a' smaoineachadh gur e Instagram am prìomh rud. Agus Caitlin, tha fhios gu bheil thusa air cunntas gu math soirbheachail a stèidheachadh air na meadhanan sòisealta, Cabadaich le Kate. A bheil thusa a' faireachdainn gur ann air TikTok no air Instagram, càit a bheil na coimhearsnachdan Gàidhlig do dhaoine a tha a' coimhead air seo aig an taigh is ag iarraidh a' chiad cheum mar gum biodh a-staigh a ghabhail dhan t-saoghal seo? Tha mi a' smaoineachadh, yeah, gun do thòisich mar Instagram ann an dòigh, ann am na beatha nan òigridh co-dhiù, thòisich na cunntasan uile agus an dòigh as fheàrr gus lorg, tha mi a' smaoineachadh, tha tòrr dhe na cunntasan a' cleachdadh hashtag, na h-aon hashtags agus ma tha mar, like, cleachd i air neo tha Gàidhlig beò, agus ma tha thu a' coimhead air sin, bidh a h-uile cunntas a' tighinn an-àird, agus tha sin mìorbhaileach, oir uaireannan tha e doirbh a h-uile fear dhiubh a lorg. Ach cuideachd air TikTok, tha mi a' smaoineachadh, air sgàth gu bheil mar tha na meadhanan sòisealta a' tighinn air adhart, tha TikTok a-niste, na clips beaga mar sin, tha sin nas tlachdmhoire airson a' mhòr-chuid de dhaoine. So, yeah, air TikTok tha tòrr a bharrachd a' tachairt cuideachd agus tha tòrr rudan caran, fealla dhà a' dol air adhart air TikTok aig an aon àm. So, tha e math sin fhaicinn. Chan eil mi air a bhith air Twitter airson bliadhnaichean. Bha mi a' feuchainn ri Twitter a thòiseachadh ach, yeah, tha mi a' smaoineachadh uaireannan tha na meadhanan sòisealta a', like, to take over your life ann an dòigh, so feumaidh tu bhith faiceallach leis sin, ach, yeah, tha mòran cunntasan ann le diofar cuspairean, tha Mark a' dèanamh, The Cooksmith a' dèanamh rudan a thaobh còcaireachd, bha feadhainn eile an sàs le biadh eadar-dhealaichte, Blasco, agus bha Bia Blasta, tha mi a' smaoineachadh, 's ann le tè bhon Eilean Sgitheanach, agus tòrr le Maise Gnùis o Oisean Lauren, Curstack, tha tòrr feadhainn dìreach mar beatha làitheil, mar tha Rud no Dhà, cunntas eile, agus, well, tha tòrr, Srùpag, tha mi a' smaoineachadh, an cunntas Srùpag, tha iadsan a' cur tags suas, tha mi a' smaoineachadh gun robh, bha feadhainn de na cunntasan an t-seachdain-sa, gu h-àraid a' cur tags air, is bha sin gu math feumail. Agus sin an rud, gu h-àraidh le TikTok, cho luath 's a bhruthas tu air aon rud, bidh thu ann uair a thìde, fhad 's a tha iomadh rud eile a' nochdadh cuideachd. An canadh tusa, Claire Frances, gur e deagh dhòigh a th' ann gus faighinn a-staigh do shaoghal na Gàidhlig, gu h-àraidh mura h-eil thu ro eòlach air an toiseach? Chanainn gur e, oir tha thu a' faighinn deagh eòlas a chur air gu leòr a dhaoine, mar a bha Caitlin ag ràdh, an uiread bho caran backgrounds eadar-dhealaichte, mar gum biodh an sin. Tha caraidean, bha e tòrr an-dràsta, tha mi a' smaointinn caran mar spionnadh leis an t-seachdain-sa, a' cleachdadh barrachd Gàidhlig air na meadhanan sòisealta, agus dìreach gun urrainn dhuinn cuimhneachadh, tha mi a' smaointinn, tha sinn caran ro mhodhail an-dràsta 's a-rithist, gun urrainn do dhuine sam bith Gàidhlig a chleachdadh air na meadhanan, agus coma le dragh a ghabhail air daoine nach tuig ann an dòigh cuideachd. Dìreach a bhith beagan nas misneachaile is nas cinntiche a bhith ga cleachdadh. Ach 's e fìor dheagh dhòigh a th' anns na meadhanan sòisealta aig an teagamh. Agus tha mi a' smaoineachadh gun robh sinn ag ràdh sa chòmhradh mu dheireadh, gu h-àraidh daoine a thogadh le Gàidhlig, gu tric chan eil iad cho misneachail a thaobh sgrìobhadh, agus feadhainn a dh'ionnsaich Gàidhlig, 's dòcha nach eil iad cho misneachail a thaobh labhairt, ach 's e deagh dhòigh a th' ann practice a dhèanamh air na rudan sin, agus gun cus dragh a ghabhail mu mhearachdan, 's ann bho bhith a' dèanamh mhearachdan a bhios tu ag ionnsachadh mar as àbhaist. Gu dearbh, agus nuair a tha thu a' faicinn an dà rud còmhla gu math tric, tha mi a' smaointinn, 's toil leam, Caitlin, mar a bhios tu fhèin a' dèanamh, a' bruidhinn agus an uair sin, like, subtitles agus rudan mar sin aig an aon àm, no bidh daoine eile. Agus mar sgrìobhadh ann an Gàidhlig agus a' labhairt aig an aon àm, nuair a tha thu a' toirt an dà rud sin a-steach air duine, chan e aig an aon àm, tha e a' dèanamh cuideachadh mhòr cuideachd. Dòighean eadar-dhealaichte, dìreach tu fhèin a chuairteachadh, an aon rud a bhith ag èisteachd ri podcasts, no a bhith ag èisteachd leis an rèidio. An diofar cho mòr a tha e a' dèanamh, tha mi a' smaointinn, nuair a tha, can, 's toil le m' athair bhith dìreach telly a chur air 's na naidheachdan a chur air caran fad an latha. Ach an diofar a tha sin a' dèanamh nuair a tha thu a' cluinntinn Beurla 's an uair sin gu bheil thu a' bruidhinn Beurla. Ach tha mi air mothachadh, mi fhìn, tha Gàidhlig aig flatmate agam cuideachd, 's ann à Stafainn a tha i. Agus ma chuireas sinne Rèidio nan Gàidheal air anns a' mhadainn, gur ann fada, fada a bharrachd a tha sinn a' bruidhinn ann an Gàidhlig tron latha an uair sin. Dìreach a bhith a' feuchainn ri do fhèin a chuairteachadh ann an dòighean a tha ag obair agus a rèir an seòrsa ionnsachadh ag obair dhutsa cuideachd. Tha sin ann. Tha, gu dearbh, agus tha thu ceart, tha thu a' cruthachadh àrainneachd na Gàidhlig, agus cha mhòr nach eil deannachain, tha deannachain a' greimeachadh air sin, tha, mar gu bheil do chluasan a' cluinntinn na Gàidhlig, agus an uair sin do bheul ga bruidhinn gun fhiosta dhut, agus sin a bhios daoine a' dèanamh ann an dùthchannan eile, le cànain eile, is mar sin, chan eil adhbhar ann carson nach obraich e airson na Gàidhlig. Ma tha sinn a' coimhead air, can, an Comann Oiseanach sa 5 no an 10 bliadhna a tha romhainn, dè bu mhath leat fhaicinn, Claire Frances? Oh, wow. Bhiodh sin gu math inntinneach. Tha AGM againn an ath-mhìos cuideachd, so sin gu math inntinneach. Dèanamh sàrasachd air AGM an-dràsta. Cò bhios air a' chomataidh? Agus bhiodh sin, oh, well, bidh sinne an uair sin aig, ann an 10 bliadhna, bidh an uair sin aig 200 bliadhna bhon a chaidh an comann a stèidheachadh. So, bhiodh e cho sgoinneil, agus bhiodh sin barrachd tàladh a dhèanamh air dìreach oileanaich a' dèanamh iomadach cuspair, agus a tha a' toirt a-steach Gàidhlig. Bhiodh e math, tha sinn an-dràsta a' dèanamh coimhead mòr air daoine aig a bheil Gàidhlig cheana, ach bhiodh e math ma dh'fhaodte beagan a bharrachd a dhèanamh son luchd-ionnsachaidh. Agus a bhith ann mar tàladh agus caran cridhe de sheòrsa, gus an tig daoine còmhla, caran dìreach fàs air na ceanglaichean agus an seòrsa rudan sin. Yeah, dìreach fàs agus daoine a chumail a' dol le. Bhiodh e math beagan, ma dh'fhaodte, bhiodh e math barrachd, ma dh'fhaodte, alumni engagement agus rudan mar sin fhaicinn cuideachd. A bhith a' toirt a h-uile duine air ais còmhla an-dràsta 's a-rithist, a bha an sàs air na bliadhnaichean. So, yeah. Tha sin planaichean mòra air an 10 bliadhna ge-tà, sin inntinneach. Agus a bheil an aon rud romhaibh ann an Dùn Èideann, Melvin? A bheil planaichean agaibh airson a' Chomainn Cheiltich? Tha mi a' smaoineachadh gum bi mi dìreach copying a h-uile rud a thuirt Claire Frances, ach tha sinne, tha caran an claochladh rud againn, tha sinne ag amas barrachd air daoine a tha ag ionnsachadh na Gàidhlig seach daoine aig a bheil i mar-thà, agus bu toil leam nam b' urrainn dhuinn barrachd a dhèanamh airson nan daoine aig a bheil i mar-thà, mar sin barrachd rudan tro mheadhan na Gàidhlig ach nach eil mu dheidhinn na Gàidhlig, agus, ach, you know, feumaidh sinn a h-uile duine toirt comhairle ri chèile gus am bi coimhearsnachd nas làidire ann agus, yeah, sin e. Dh'aontaich mi ris sin gu mòr. Agus tha fhios, a Chaitlin, nach eil thu buileach an sàs anns a' chomann, Comann nan Oileanach a th' agaibh aig Sabhal Mòr Ostaig an-dràsta, leis cho trang le do chùrsa. Ach 's e comann caran ùr a th' ann an taca ri, well, cha mhòr 200 bliadhna a tha aig a' Chomann Oiseanach. Dè tha sin a' ciallachadh dhuibhse? A bheil e a' toirt ann an dòigh barrachd saorsa agaibh gus rudan a dhèanamh? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil, nuair a bha mise an sàs leis, bha, yeah, gu tur really, bha na h-oileanaich a' dèanamh suas planaichean is mar sin air adhart, agus tha buidheann gu math, ach mo choinneal-sa, tha mi a' smaoineachadh gu bheil, tha am buidheann air fàs on a bha mise an sàs leis. So sin, tha diofar obair aig gach ùine a-nis. So tha Tha e follaiseach gu bheil iad air adhartas a dhèanamh agus tha mi a' smaoineachadh gun an aon rud le, oh, duilich, Sabhal Mòr Ostaig san fharsaingeachd. Bhiodh e cho math mun robh cothrom siubhail a bhith ann ann an dòigh san eilean agus sa Ghàidhealtachd. Tha mi a' smaoineachadh gur e coimhearsnachd cho snog a th' ann, ach aig an aon àm bhiodh e cho math sin a' tarraing air falbh bho shlèite ùrannan air sgàth, bhiodh e math beagan a bharrachd eòlas, gum bi eòlas aig daoine eile air na tha sinn ris, is mar sin air adhart, oir tha e, yeah, uaireannan beagan doirbh sin a dhèanamh. Tha na meadhanan sòisealta math fhèin airson sin, ach, yeah, beagan bharrachd brosnachaidh ann an dòigh. Agus sin rud, tha iad uabhasach math air sin ann an Èirinn, tha mi air mothachadh, tha na Gàidheil taiceil dha chèile. Agus tè de na caraidean agam, bha i a' fuireach ann am Beul Feirste, dhraibh i 6 uairean a thìde shìos à ceann a deas na h-Èireann, air sgàth 's gun robh deireadh-sheachdain Gàidhlig ann. Agus sin rudan a tha iad a' dèanamh gu cunbhalach. Is e, ma chluinneas iad gu bheil Comann Oiseanach Ghlaschu a' dèanamh oidhche mhòr, tha a h-uile h-oileanach a' dol ann, agus 's dòcha às dèidh Covid, nuair a chuir sinn ar cùl mu dheireadh thall ris a sin, gum bi barrachd fuasglaidh ann a thaobh a bhith a' tachairt ri chèile agus a bhith uile air an aon ràmh. Tha mi a' faicinn beachd a' tighinn a-steach an-dràsta beò bho Wendy Money, tha ag ràdh cho cudromach 's a tha e gu bheil an uiread de Ghàidhlig air a bhith air loidhne tron phandemic, agus gu bheil daoine air adhartas a dhèanamh air sin, agus gu bha e a' còrdadh rithe gu sònraichte na clàraidhean de Thormod MacIlleathain a chluinntinn, agus gun robh a' Ghàidhlig cuideachd anns na fo-thiotalan, agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin an rud a th' ann. Tha na goireasan seo againn a-nise, agus tha e ceart cho math dhuinn an cleachdadh agus beagan obrach a dhèanamh gus Gàidhlig a bhruidhinn. Dìreach airson dol seachad, chan eil mòran ùine air fhàgail againn ged a bu mhath leinn a bhith, well, bu mhath leamsa a bhith a' cabadaich fad an latha mu rudan mar seo còmhla ribh. Ach beagan, seo cothrom a thoirt dhuibh, beagan sanasachd a dhèanamh oirbh fhèin agus cuideachd mu na gnothaichean, mu na buidhnean anns a bheil sibh an sàs. Siuthad, Claire Francis. Thu fhèin, Comann Oiseanach Oilthigh Ghlaschu, thole sibh bang. Uill, ma-thà, Comann Oiseanach, uill, tha aon tachartas againn an-dràsta fon amharc, 's e sin an AGM. Ach tha sinn am beachd mu dheireadh rudeigin a dhèanamh, ma tha duine sam bith aig Oilthigh Ghlaschu le Gàidhlig, 's urrainn dhuibh seasamh airson position air a' chomataidh, ma tha ùidh agaibh, beagan brosnachadh 's beagan taic a chur ris. Tha sinn an dùil tachartas a chur air dòigh aig deireadh nan deuchainnean cuideachd, tha sin fhathast a dhèanamh. Gheibh daoine lorg oirnn air Facebook, air Instagram agus air Twitter, agus 's e @ComannOiseanachOG mar Oilthigh Ghlaschu a tha anns a' mhòr-chuid de na handles againn, tha mi a' smaointinn. Agus sin e. O, uill, gu leòr a' dol ma-thà. Dè, agus a bheil thu, nise, ceist seo, a bheil thu ag iarraidh gum faigh daoine lorg ortsa air na meadhanan sòisealta? Chan eil Claire Francis cinnteach. 'S dòcha nach eil. A bheil thu ag iarraidh gum faigh daoine lorg ort fhèin? Gu dearbh, gu dearbh, tha. Bidh sinn a' cur mu na tachartasan air fad againn, 's ann air na meadhanan a tha sinn a' dèanamh sanasachd airson ballrachd a h-uile bliadhna, feumaidh tu ath-chlàradh a dhèanamh airson ballrachd a h-uile bliadhna. Chan eil sin a' cosg ach 5 not agus bidh thu a' faighinn airgead far tachartasan. 5 not airson iomadach seòrsa buannachd. Airgead far tachartasan, tha glainneachan againn an-dràsta, glainneachan uisge-beatha le suaicheantas a' chomainn againn rin reic cuideachd, so gheibh thu airgead far a sin mas e ball a th' annad. Agus, yeah, a' mhòr-chuid 's ann air na meadhanan sòisealta a tha, ach gheibh thu clàradh air ballrachd, gheibh thu air liosta an cuairt-litir cuideachd, ma dhèanas tu clàradh airson ballrachd. Ach tha fàilte air a h-uile duine. Is ma tha ceistean aig duine sam bith cuideachd, tha duine no dithis againn air taobh eile nam meadhanan. Chan eil sinn air fad. Tha daoine ann, chan e dìreach duilleag agus sin, so toilichte ceistean sam bith a fhreagairt aig àm sam bith cuideachd. Math dha-rìribh. Abair deagh mhargadh a tha sin. Agus ma tha sibh ag iarraidh blàst de dheagh Ghàidhlig Bharraigh, faodaidh sibh Claire Frances NicNèill i fhèin a lorg cuideachd air na meadhanan sòisealta. Dè mu dheidhinn ann an Dùn Èideann ma-thà? An aon chothrom dhutsa, Melvin? Well, ghabh mi beagan sanasachd mar-thà, ghabh mi Thuirt mi a h-uile rud a bha agam ri ràdh, mar-thà, feumaidh sibh uile dol còmhla rinn dhan Òban agus tha AGM againn a dh'aithghearr cuideachd. Tha sinn ri lorg air na meadhanan sòisealta air, like, chan eil fhios agam, an Comann Ceilteach no Comann Ceilteach, stuth mar sin. Bidh sibh gar lorg, bidh gar sgiùr. Agus tha mi an sàs ann am Boireann Dhùn Èideann cuideachd, bidh sinn, thug mi iomradh air beagan mar-thà, ach bidh sinn a' cur cuirm-chiùil air dòigh cha mhòr a h-uile mìos, ach cha bhi as samhradh ach gu ruige an Ògmhios, tha mi a' smaoineachadh. So, 's ann a h-uile mìos a tha sin, agus bidh ceòl Gàidhlig ann agus bidh mòran dhaoine ann a bhios a' bruidhinn anns a' Ghàidhlig. So, tha sin spòrsail cuideachd, so sin e. Math dha-rìribh, agus a Chaitlin, a bheil dad ann bho thaobh a' cholaiste no bho do thaobh-sa cuideachd a tha thu airson sanasachd? Yeah, well, tha mi dìreach airson a ràdh gur e àite fìor shònraichte a th' ann an Sabhal Mòr Ostaig, agus ma tha duine sam bith a' beachdachadh mu dheidhinn tighinn còmhla rinn, bhiodh e mìorbhaileach agus tha Sabhal Mòr Ostaig fhèin air Instagram, dìreach Sabhal Mòr Ostaig, tha iad gu math làrach air sin le diofar rudan, tha an Comann nan Oileanach air cuideachd, 's e CNO Gram an t-ainm a th' orra air Insta, agus mi fhìn, 's e Cabadaich le Kate air Instagram, ma tha thu airson dad sam bith eile fhaicinn mu dheidhinn beatha oileanaich aig Sabhal Mòr Ostaig an-dràsta co-dhiù. Math dha-rìribh. Uill, mo thaing dhan triùir agaibh, Melvin, Caitlin agus Claire Frances, bha e uabhasach math bruidhinn ribh. Agus feumaidh mi a-rithist taing a thoirt cuideachd do Mhàrtainn, Sìleas agus Evelyn a bha còmhla rinn sa chiad uair a thìde. Bidh sinne air ais a-màireach airson a' chraolaidh mu dheireadh de Dotcomain mar phàirt de Sheachdain na Gàidhlig. Ach dhuibhse a tha a' coimhead air seo aig an taigh, tapadh leibh, agus cuimhnichibh gum faod sibh seo fhaicinn às dèidh làimh air na meadhanan sòisealta. Ach bhuamsa, Joy Dunlop airson Là Eile, beannachd leibh.